Talo falava o fa mo tau loa luki fata mai la fi anga o le lepa tau tu sa vai te nele ma tu te nei le fi anga o falfanga malo i le tu malo nganga mo nganu me le lua le fanga solo le road show ale ven fa fai o le te nei o matua fa tumbia la vole hola le e kalesia e fa kasa nei fanga malo o le e sa ai le to fa ma fa tanga le ale ai ngor fa tu le tua sa mo tasi ala lana ana tau le o fa la wi loa va inga mamao ma se se mamao va fa fai ya wa fo se manuia o le tu malo nei ya me se fa le tunu tu langa le yai ya o matua fa lia lava le lango ale tu malo nei nga maunga numero lua ile vole ngata le va fa fai ya me se fa le fionga ya se o muli le fionga le tia konto in ya ole ave le lango tulanga pe na yai le fa mo fu na yaso male sa ina le marfa la biloina le bana fa fai male la tu ana tau o le tulanga ile polokete tasi miliona tala o te mon ma watu ma to fa manuia ya le tu malone manuia ai la foi fa toanga manuia ai le tu patina ya le ala tu fu fai ya miso tanga tai to tasi ma ainga mo le se ainga de se bu pelo le se ai ngai se mo vau tofu mambanga ese o mea sa re faina mo o mo o so ye re se se ga mo se la tu biafi terminei tofu ma ai nga mai biafi fa ngu fie me uma le nga ma lunga la lo sui lango de ai ngor fa tu le tu sa mo tas o la sa tu fa fonga mai a vela tu lango de il fast ma o te mo watu o venga fa ni manui ai la tu ya lofa fa maoni la tu mai MANUIA ai le anga atu LUMANA'I ia maranga fa lalo wa ofsalai tatia sanga Faftai le yaso, faftai le tua mfeo tatou Feiloaiga fia i nei siave vai nei ino no ai Samoa o le mota e fio el tilialo o le sao sa tilialo o lo fai ai le fatasinga ma le fas i le nei yaso matangofie faftai le tua o lo mo se fianga tele mai to tele lava i matou o lo awai ai i nei le Itumalo o Samoa sanga fa faftai te mai ne yaso faftai le tua ai o se mata upu ta ua ia tau o le vavaina le o le tatou se leni le o le afeta la le na mai mo yaso ia na o mai sunga ia tanga lo tele ia pe o le fai pule le al tatou Itumalo faftai le tua mana ia tau fai mari lie pitonu uma i whaasoaina o le tupe e mwhai ona whaongaina i mea taitasi ai le ngata e leo me tutonu nuu lava i o le mātou nuu o Samoa whaamalo whaafitai mātou maua se whaipule lei le ngata i lea ia o whaipule fo e leo sta ngata e nau tupe o ala e tele tupe o tamalo e whailan na pisinisi whaifale ia e whaafitai atu lava i la tau lo whaafonga mai whafo tatou atunu ai le ngate lo tatou nu o Samoa ia langolango mai tatou pokalama le la ato e run ia tangaloa pasipoloa i le tulanga o le so le matu whaatasi ai nei no ai laso nei aso mua nei e whai ona toe whaamanatua toe le tatou nu o lo i whafo ia fisosali mai nei whaona PALOTA mai i le tatou sui tangaloa tele pasipoloa ia whaafitai lava MANUIA lava le so PALOTA mo le fast, PALOTA mo te aperto.
toi, fai mai wa tena ton mai pe ai le whano. Ia talofa Samoa le tunu pele malo so fu le yaso ia te mine o le ua ma futa atu ma le fionga ia toala filo e mai le fionga o fanga malo so fu manuia toala ya so fu manguia la ge ma fo si o ka ko o Samoa ya mai se fo vai ka fa fai al fast ma lo la va so fu manguia ni vai ngor ka yao toala ya so langona le yaso e se fo yo fa mo o le tatou vai fa fai pe na ona fo fola ile sole na va tau le ainga fa tu ile tu samotas ma fa ka ya mo fa sit e fa ke ia ro ka ngaka ngi ka yao e se me fa pe ko pu mo ya pe ka yang la ko ai le lango ka ngaka sala fai e fa tu le tu samotas o lo se lau pasenge ku a ko se lau pasenge e lango ingo va nga fa fa ia ka ko ngua o fia ngalo i o le ku ka sala fai o mai lango va nga fa fa ia ka ka mi ko ngum sa ia mai mu ka i kula fongo malo mai so kula fongo le ku toala ko yo se anga nga e tule tatou fainga palota le asa upu muli pos fa marsia fo i le malo le tunu o lo mai mo mai ia la wa ia fa malo si au Samoa ALOFA ia lo fa nga o le pu wa ai mamao awangi ila kalaka la wa ai o fo ingi avere kupe ma me fa o le kalo ma fo vau a ia e filifili malsa ia wa le alo akul fa inga paloka nga ke si da fia le me ke mau ai fa mongianga le nga ka ia o lo wainga ia e mai si ia so o la ska ka o ka mamai ia o ia fa mongiang wa ku kusan makiwa man mau o ka mingi kalung kula i malfas ia o le fionga na ia toala filo e me le fionga o fanga ia manuia le yaso toala i fanga ma e mo tite me se foi le fenga i ma le tatou fa mo le so ia fa manuia le tua ia alofa te ratu Samoa tatou toi Feiloaiga stay mo luma Fano le lo toi. Fano le lo toi. Fai mai wa tena ton mai pe ai le fano. ia malo se fo manuia le yaso atal fatu le pai malo tatou tunu mai mo mai tafa fia la ia le uma fa tatou male terenga ya se manu le sungo le tofe lungo le fianga o lano malo se fo terenga se manu ia fatala fa ho le pai malo se tatou tunu la papa au ia tunu mau o mani fa salonga me se fo yo fatalo fa tu la talenga mtu talai malai u silau ia o avano ia le o mo feilo nei tai au le ale fa mo le vai nga fa fai maro le so fua lange man nei tai au la so langona le yaso male tatou fa mo le anga me le tunu me se fo tatou mo tele se la fai ia mahalo afta mo le va sili ia wa felango wa i vole nei tai au pa ia man mamalo so tatou tunu ona wa o fanga poto mai a me se foi lo lofi mai o le mamanu le tunu nei sala fai nei ona le fa mo le vai nga fa fai ia wala fa fa nga mai tama ia se fai nga malo le atu lai mai la tu te ia se tatu tunu ia la ngona foi le fanga i te nei tai au ona wale ofi i fa fo nei o le mauta ia me se foi o tonu ia wa nga solo mai ai ia mamanu se tatu atunu ia wa foi le mo mawina nei fa mo manu da sa upu muli le ia malu Samoa sa ni to penga palota penga filinga le tunu ia fa aftai la vai la talinga to talai male o se fa matalanga ia nei tai au ia palota fast o fast tu lai mai ia wa fo le so soni a hinga nu mai kalesia ia fa wa winga le fa mo ta to vai nga fa ia yo tatou SAILI le tua malo ia e mau ai foi manu malo si o tatou atunu ia manu tele ne yaso i lau talenga mtu mai lava lau yo ngal tofe nu ia roi mo se si tatou patan longa ste me luma e manuel le yaso Samoa
whanono ai, whano le lotoe, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whano Ia, o kauwalau tinei, mai le tioanga o Sakapwala, tioanga o Saoli, ma ili ma Faleanga, ia o mawafoni ia vangoa e whai esa tala e kisa foi o le ka pinganga ka koua kui sua ngā whiriwhiringa wafohia sa whai ngā malo e kausiar ka koua kungu mo nisi kausanga e lima lumangai ia o lo wangei ka ngaka ia le ala lea wo whiriwhiria e au ia le fast ia o ngā wo whalongo mo vaai i la kou ngā wakau ia au ia ua makua sili kwa anga mo fia ia vakau le fast ia male kulanga foi peo nga ia ile ka ki le fast o ke ngofo New Zealand ia o kele au ma ko i fafo ia lango le fast le foi la ko sa Samoa ia o kulanga nga ka ilo ko sila o lau ba ai ma lau mai kau ia ia e manguia ai ka ko kele fa mungia nga mo ai ka ko Samoa ia me se foi le ia o le kau fai le sao ma le kongu mea e on ka ko au ngai le ku o ka ko au ngai ai manga mia le ami kongu ma fai me sao ia fangia le ku ia manguia fai nga fifiringa ka ko ku foi
Ya malo Samoa le usa ile yaso lewa fai ulpo kalame le Feiloaino le na vatau or fatu tu ile tu Samoa utas. Ya ole uma fata sia tu male fionga se yuli. Male fionga sa pari se yuli. Ya sa ulangon le yaso la sa mai tau ya le yaso le mamalo le tunu. Ya malo va tai la usunga mole avanoa fa aulo mata ngo fiere ne yaso. Fa tai le tu ole wa mai foi le fa moe ala foi le Feiloaina foi ala nga batau. Le tato vaenga fa upu fai le fa tu ile tua sa mo watas. Ya walangona itino matangi le pia fos. O le mea whaftai, o le a foi se tūlanga o le a iai foi le wha moe o le tato vanga whau whai a tau MANUIA. Ia o tatonu ai le masalomia foi. Tūlanga pe o na iai le anga tau e pātau nukuina lava mea uma pe o na whola le nei aso. O le anganga fia ma le anganga whaftai. Ia o le ua tau mea sa mo o iai miti. Ia o le a wha mauti noa ma whātau nukuina. Ia wala wa foi le wha moe le tato vaenga pau whai pe o na iai le aso. Le ude fai ona fa ilo la usui le te lango yai ia masau fa malo si au fanga PALOTA le tunu. Ya whaftai o pasal le anga numera tolu. O tulai mai ai le whionga le whonga vetalai le stunga ia pari leo ta maspau. Ia o le sui leo lo tato Itumalo. Ia o le wha malo si au lava. Tau tuana le tato filinga. Ave le tato wha moe ma tato wha tuanga le sui wa wha tua le tato nu. Ai maista le tato Itumalo. Ia lea ua mori maunga luenga sa auto disila le tau mawhainga. Ila fionga le whonga vetalai. Ia wala wa foi Samoa ai maista le Itumalo. Ia wha pia foi lo tato wa fionga. E lea ia ai lau wha mua i lau PALOTA mo pali dio ta maspau. Ia o se wha manino atu lea malanga whaloalo. Ia MANUIA tele le yaso le atunu pele MANUIA voi lau fai ngā pipilinga. Ia ALOFA tele atu MANUIA le yaso. Ya malo se fu le yaso. Leo ma hutatu mo si uso le mai le pia mo siri. Ya malo se fu MANUIA uso. Ya langi mai la sunga. O ilo sofa. Yo o Christmas tai ya o uso ya Christmas tai la so si le pia le so. La sa tanga e tatu pa moe. Ele lofi mai le ngato ta mama tina matutua e mesio tukulang telavo. Ya sa si le so mo pa moe. Ya tulanga ia le song fai ona si lai fo ia ma mai to ai fo i le pai malo se ma to moto tele sala faine. Ya o lo o ia bele lango i le vaenga fa fa to le to samo o tas le fo i wa mai e apong. Ya o le finangalo fo i ro ne tangata fa TAUVA. Ya o tasi lava ia moto tele sala faine. Ya la le i le tautuaina ia po le au na to po. Ia malango fo i le vaenga fa. La so langona yai la sa u te pa maru si au i tukulang telavo we me se foi o e o lo awar pa sa nia tu finga PALOTA le tunu. Ya o le fautuanga lava i le tulanga lalvaoa. Ia tautuanga lo sui. Di to tonu lava o alu lava i le whaamalu o le fast. Ia e PALOTA iai. Ya, wafta yuso malo le tomaro sing yaso viene ni.
whamanu atu ia i ova. Mea o mafo i o i tutonu ia te au. I whamanu i ngau sua whapaia. Mau o ngungari nei aso ona oe. O mapue pue fo i nei aso ona oe. Wa nge se no i ova. Nge mawhai o na whatau nuina ni whamoe moe. Fio mai a ngau nganga pa ia e te whamuia. Mai a goto kutoi i nei sauninga. Mai se o ke whamoe moe pe ona i ai nei aso. O poto mai runu. Mai se fo i ori nei i tu mago. Le fionga te fono e mai se o ke matu vaenga whapawhai. O ke whatu tua i ke tua Samoa o tas. O si ka fia mea uma o nei aso. Sa matu ngā whaai mea uma i ate oi na ia e soani mai. Ngā se teimi, ngā se aso e whaatino i nai nei whamoe moe. Age wa matu whaatasi nei aso ona oe. E geo ni a matu fuanga ua ngei ona whai. Oe age whaapongai ma ke mafuanga o mea uma. A fio mai e te whaamanuia. A fio mai e age ngau upu whaawina. E au ta wina i mātou, ma toi whaama natu mai kou whina ngago moi mātou. Wāge mātou au nanga, maiso ke mātou sāwanginga whange nganga. E a fwoi ke whamoe moe o ke mātou waenga whaupu whai. Steimi mātou ta ape, matu ua me nei, i aua e te tunga fwoi ina i mātou. O a fwoi fuafuanga, o tutoi o ke nei whamoe moe ma ke nei sauninga. I a fio mai e te whamanuia i mea uma. Tāpe nei nei mātou moro waspa ia. I ngau whamunianga, e meiso ngau whaunga. I ngau au whainga nguenga tutofi so se whata whaitau nganga. Wā ngeri i re whanō manu i ate oe. Wā se manuia ngeri i o tangata. Ngeri mai whamanuia mai ngeri i re ni a fiafi. I ngā mataina o ngā tutonu oe si o i ngona whaiwina. Amaea. Mātou whaafo i pēr ngevi inga i ate oi. O iei fo se mana onga i tutono ke nei whange whaafengo ia. O iei se mai whaamago ngoi ngau suafa Yesu. Ina ia aua nei o mātou foi. Whaape i ona mātou o mai. Mātou foi nei a fiafi. Wa e whaamanuia. Ma e whaafengo ia se mana onga o tangata i nei a fiafi. Whaamanuia ngau o wauna. Ai age te ina ke nei sauninga. Ia iai ngau whaamnianga e miso ngau whaamago ngonga i kono soifua. Whaamanuia iau a wauna. Wau fia mai ga ni a fiafi. Ia iai ngau whaamnianga. Whaamanuia ngau a wauna o te whono. Whaafua ngoa ka soifua. Moua ka tō wha. Moua ka moe ma ka whautautanga i ate oe. Whisige pē i ate oe. O oe ngo iai ke whaatautinga. A wafuafuanga ke mātu vaenga whaapwhai. Whaamanuia fo iau a wauna o ewa tofi. Ma vanga wina, wā ngere i ke sāfo ngau o Samoa, i ke anga i atu ke nei whaiunga o ke tausanga. Whi soa ni mai oe a nganga pa ia, mātou na ona fuafua, ai o oe a ngo iei ke whaatau nuina wā mātou fuafuanga. E ne aia se mea mātou te mawhaia, pe au noa ma ngou a nganga e te whi soa ni mai. E si i atu o mātou ngima i ate oe, o ngeongo soifua, o ngo soifua pea, e whababau, mātou na ona fuafua, mātou na ona tāpena pena, ai o oia ngo iei ke whātau nuina o mea uma, whea ngawau ta oto iei ngau whina ngago, wāge wha moe o si o mātou o tunu, ia whai ngā mo i mātou, anga ke ngei ke Tatou Aiga, a Samoa o au ke ni aso, a o wha au au ke nei wha moe, ia iei ngau whamunianga, o a fo ni o mātou se, e wha masino a oe, e aso mātou whare tonu, whamangango ngen i ere i whonga ronu, mai mātou umai ni aso, i ngau toto i Yesu, i ora mātou titango ke amare mātou o ngenga, e wanga mea umai rau suafa, nei maso umai o i ke whabavau. Amene, mamina. Whaftai mo tāsanga. Whaitau ino le tusipa ia. Ma whauwhaunga le nei aso e, ma nei tau a whiawhi o lona aso muli o tātou whiau. Ia o manatu e whaungare tusi o kenese, e lona matau po e toru sifulua o te whaitau ina le lua sifulwha e whaangata mai e le lua sifulu ma le fitu. Min lua sifulu ma le valu o hawhionga pa ia le li.
Ua tua foi e ia kopo to tasi. Ua la whangatua foi ma le tasi tangata o i na ao. Ua iloa e foi e ia ua le malo ia te ia. Pa ia tu le o ia ele whainga o lo na sununga titi. Po le sui lapa lapa. Na se lea o le whainga o le sui lapa lapa. O ia kopo. Ino la whangatua mai ia. Whapea mai foi e ia tu mai o au. Se o walu. Wow. Au whai atu o ia. O te le tuina atu lava o e se e whamanuia mai a tau. Whapea mai le o ia ia te ia o ia lo wingoa. Tali atu le o ia o a o ia kopo. Whapea mai le o ia e le to ta ua lo wingoa ia kopo. Au Israelu. Wa e pei o e se li wa e finau i le atua a toa matangata. Ma ua e manu malo. E fia whaunga ina se vaenga o le. Whai upu e lua se fulu male. Ono. Ia male vaenga o se whai upu e le. Lua se fulu male valu. O tito e whaitawina. Tu mai o au a o alu. A wao. O te le tu ina antu lava oe. Se e whamanuia mai a tau. Le to e ta ualo ingo i a kopo. A Israelu. Wa e pese ali wa e finau le atua. A toa matangata. Ma ua e manu malo. Wa leo se tala lava e avane ai. Pe o te whātupu foi se tala e le ai. E iai le manatu tātou te ioe whātasi maau. Mai le nei tolu vai aso le whamoe moe. Se ua mawhato tonga. O tau finangalo. Ma ua osa o tau loto mala o tau whamoe moe. I le whala e iau. Upu wha malosi, upu wha lotu tele. Upu wha manawhana whana. Upu saili malo. Mai a fionga paia le atua. Sa sau noa iai. Le au whai ngā luenga te tofia le atua. Mai le ato vine. Ma le ato vine. Le au soe. Ale upu moni o fionga paia le atua o le pelu e tau whai mahaio na tu lou. E fou pea i asa uma. Tari tonu foi le manatu o whaiva e tāpua ia. Matalo sia o whamo e moenga nā. E manuia. E so se mea fo e iai le atua. E iai le manu malo. E mai le tāmatua tu mai a. Tu mai o au se o walu ua au. O te le tu ina la atu lava oe se ia e whamanuia mai a tau. E le to e taua lo ingoa i a kopo a Israelu. A wawa e whinau i le atua. A toa matangata. A wae manu malo. O mai e nā o. E uina sou le vasa. Ma luta lau fo launga i matangi vale o leo lau. E au manatu o le launga. O le atua na te whamanuia. Ua whamanuia le atua. E le i titi tala o Iakopo. O le atari o Isaako. O le uso e sau. Le na ia whao mai le ulu mutua. Mai lo na uso mutua o esa. Le na ia o le ngia lo na tama.
Ma tō iai whamanianga. A le whamanatu ia te oe mao. O ia kopo le tama o whamanianga. O whamanuia iai le atua. Nā uli ma le vaenga whai. Te maile manatu au tu. O le whai maile au tu o mawhawhau. O mai nao. O whamanuia le atua. O le to ia kopo e au Israelu ai sea wa e finau tangata atoma le atua. Wa e manu malo. Sola ese ia kopo o fefe. Faitau a tili le tala. Sola ia ngai patmarama. Vai ma moe va ai wharinga o le atua. Ea e mai ifo a ngelu le apa whai. E o lo na iu i le langi. Mai le atua ia kopo e o te ia te oe. O te whamanuia ia te oe. O le tama o whamanianga. O le tusi na whaitauina. O fo ia kopo. O manu malo i la inga rapana i whanau teine e te olua. Ma lana whanau o te o tele. O ana au auna ma mea uma o manatu e fo i le nu o lon te maa. Ai ei le toa. Le toa lea. Lofa tali mai e sau. Le manatu ia kopo o loo ti ngalo na uso e sau. O lona manatu e le whaingofia le ala. E le whaingofia le sa walinga a te pena nei. A whai tau le tala. O nā wā e tō lua. O lana whanau e tō se fulu montu. O ana manu o mea uma e o i ana au auna. O te pena e whamua mua. Aisha manatu. A tu maule ita o e sau. Ia muli ia te ia o na whasi oti. Wa ave foi mea uma malona te mau ainga ma le wha moe fo ai mai sau. Tu atu lesi tu vai o ritana. E wala ngona le vai wa mamoe. E whanga tua ai ma le angelu a le atua. Rea i upu ia na whaita wina. Tu mai au se i o alu. O le aao. Mai a kopu le ai. E le ai lava. O te le tuina o e te alu se i e whamanuia mai ata. Nā uli ma le vaenga whaau whai. Talo whai. O tau lai loa i le ala. O tau timu ia ma la ina. Wa feane ti ngā. O whao so songa ma le tau wha leanga. Talo whai. Mai a kopo o te le tuina o e se e alu. Falealili lua ma le wha moe. Pe ana whai atu osa. La o loa o to wha moe i ngā ruenga le au whai ngā ruenga. E ta wai le matu whape atu. Whamanuia le atua. Urusina sino le Itumalo. Tupu mona e leo a fio mai. Leo whai ngā luenga tutofi. Le ai se mātou tala e toi whai atua ua lava tā osor fo launga.
Paula Valea. Ia whamanuia le atua. Maua whamanuia le atua I la o tofu launga. Au sunga de taitai ma le tatu vaenga whaitalofa. So wale vasa. Maua luta foi le fōlaunga I matangi vale o le ola. O tau la iloa ma mawhatia I le ala. Tele o le tau whaleanga. Lau sunga de taitai. Sewa malo whaparipale. Malo toa. Malo lo tu tele. Malo lo tu whamangalo. Malo alofa ia Samoa maona tangata. Waloto tu tele lo wa. Ono lo le fefe tautala I le AMIOTONU. Wa malo losi le tatou vaenga whai. Ono lo le whawai. Ma lo le a MANUIA o le pola e motu maitua. Pola le nae whai mai lisi to ina salani. E whei ama mate. Awa mātou whalongo I le iu leo. O laula unga e se tasi o aso le vai aso o tuanai. E moni a oe. Oe sai. E le oe o se angelu. A oe o le istanga te ole. E pei foi o mātou. E pei foi o lātou. E aua ni ngalo o whafonga ina e le tua o tinga. Ma o mawhatianga. O sila fia foi e le atua le tinga. Le tinga ALOFA le tatou vaenga whai. O foi luma o le atua. Mawhatianga o whea ngai ma Samoa. A o tapena ai. Nana whai ngā whiliwhilinga. Na ulim ma ALOFA. Tatou vaenga whai. Ma ALOFA ma losi. Whawhitai lotu te tele. Whai maile to ina sai uta. Ile whawhine e peru e seta o aina manatu. O le a whai oe ma masi ofo I tuaso whapene. I oe la uli o le mani atoa. Ma le whātua tua I le atua Samoa o atasi. Aina manatu o tau. O le a tali mawhatianga Samoa. I tuaso whapenei. Tātou te I oe whātasi mau. Wa sou ma wa sou lava. Le vasa. O le moele te Apollo. O le manofo le leifo I le tangata. Tau whaleanga. A so le vasa o leo la nei. Ma ua whaia ina I whawaiwa.
E uina whita le ala. O le atua na te whamanuia. Ko mai ai nā au. Whapei ono whamanuia le atua ia Iakob. E whape nā whuilangona o le nei Itumalo. Ia o ia ma le manuia. Whamanuia le atua i le whamoimoe. Mapuane a Yesu i tua maoto i sa Jerusalema. I le whita o le ngaluenga tāna i le aso ma le aso. Sa ia SAILI a se avanoa e mauai se malosi. Tu e whau au le ngaluenga. Whamoi moe foi lea o le tala le leila uli o le maali atoa ma le tātou vaenga whaupu whai. Whātua i le atua Samoa o tasi. O le talo ma le angaponga. SAILI ai le malosi. O lo tau whinau. O lo tau tau iwi pea i le AMIOTONU mai le atua. O tau whaivalo whimili mana. O whamanuia mai ai le atua. Manuia whea o tutoe. O le nāwa i ASAFO. Moa sau tau malosi SAILI i le atua. E whamoe moa le atunu o lo lomane. Le lafo i le atua. O ia na te whamanuia. Manuia le sa tama. A te ao. Manuia le tāpo inga le Itumalo. Sa unia whatasi tātou ilona sa pati a te ao. Tātou tāpo ai fia i le li. I le aso a te ao. Whai uli talo. Le ali e. O mātou la ngona na. Iuina mātou vai au mātou malolosi. Awa el tele tu una lava i mātou. Anga le lei la o na tai ma le vaenga whao pa whai. Tausi le Itumalo i o alofa le mawai. Leo ina i mātou umai le savalinga o tutoe o le nei aso. Sao nia i mātou i le whamoe moe o tāpua inga taia. Ia maua atili ai le malosi whaleanga. Mātou te o ai pēluma. Whaia lo whina ngalo. Ai leo mātou lota. Ar manui o la ho fio le atu o le tamana. Ma le alofa sisi le ese o Yesu ke risa. Ia i lunga o la o na tai ma le vaenga whao pufai. Leo ina pea i mātou uma i lo lava nganga paia. Nei mai o i le whawavau lava. Amen. Wa ma lo fa kai lau sunga le kai o saunginga e ala le upu fola le akua ni ku la le aso manga ko le o longo i kingo makangi le le mau ko ngal venga ngai e le upu manga ia nga valo masa afi ele perfecto isaia fai mai maka nga o fie nga wai lungo monga vai o e la ko ke longo mai le kala le lei i le ari
A upu fo ia la poskolo Paulo ia kolngiko. O le manongi o le ola. Ua o mai ai ma o kuai le ola ingisi. O ke mangaku ua whapenga le whesaua inga o le mangongi o le ola o le akua le mea ngei. Ngai ai leo le kalikongunga ni ngei kula o le asu. Mo mori aku le anganga whafkaikele I lau sunga le kaikai. Ai mai se fo I le paia lau whaingaluenga kokofia le akua. E kusa marako mkawhai oi. A wā le asuinga o le puvai o le ola. O mangaku lea. O le ngaluenga e le whaingofie. Le kioa fo ia fai mai e su. O sea nga ke wha mai mause mea alofa e o le puvai o le mea whakauvaa. Nga ke wha mai maunga o le upuso. E le pa ufua so nga kauri. O le ala lewa mangaku e le sunga kai ngei marngei a inga. E fia whai manguia. Ia kou sunga I whawhiangainga. O au nga kofia le kuanga mangaku lea. Lau sunga kai o le saunginga. Lau sunga ko rio sa ngele. O le kia kusi ngei wakapenga inga kai marngei a inga mo lau sunga. E afe ka la. Lau sunga le whawhiangainga ia kopo. Ia o le asa e kakalo I le so. Whamanguia le kako mafkanga o lau kia kusi e lima se lau. O le sunga le whaiwhau me kisi mai salangi. Kia kusi ngai e koru se lau. Le sunga le whawhiangainga ia saufo I lau kia kusi e koru se lau. Le sunga le whawhiangainga ia el sanga o lau kia kusi koru se lau. Alu le akoa, alu le akoa. O le sunga le whawhiangainga ia sa veo o kia kusi e koru se lau. Lau sunga biliamu, lau kia kusi e koru se lau. Lau sunga le whawhiangainga momoe, o lau kia kusi e koru se lau. Lau sunga le whawhiangainga tilipoa, lau kia kusi e koru se lau. Sunga le whawhiangainga le whaiwhiau mangmano manolo, lau kia kusi wakapengainga rua se lau. Mau. O le kaikai o le saunginga. O le au fai mea alofa mai le sunga ia au a pau kui la epa. Mo lau sunga I koru se lau. Whawhisiri aku whamole o kako I kumano pe ese whawhiangainga o misi aku. Pe ese si o koe. Whawkai. Saungia le sui whauriori a FUIMAONO tei. Mai sa whaka mua mua le mea alofa mo le sunga kai o saunginga e lima se lau. O le kai o saunginga o kapenga inga le sunga le kofa le ia ape le mea alofa e lua se lau, e koru se lau. Sunga kai o saunginga e o le mea alofa mai le sunga ia samainga mangiu le vaea e lua se lau. Le fia a kola mua. E ile lisi ke le a le ua I o uruma. O leo wa kapenga inga mo le sunga kai o saunginga. Le afionga ia FUIMAONO a kangoa rosi se lau ka la. FUIMAONO a tanoa tau wa fiafio a ana se lau ka la. FUIMAONO a tanoa fatulia se lau ka la. FUIMAONO a tanoa le watea se lau ta la. FUIMAONO a tanea salemu se lau ta la. FUIMAONO a tanoa na fatas se lau ta la. FUIMAONO a tanoa fosi se lau ta la. O le mea alofa a toa lea
tapenaina e le whanau a le sunga lauli a le mali atoa ma lau sunga le taitai e fiku se lau ka la. O lea fo ua kapengainga e le afionga i ngā whakas ia FUIMAONO tei le mea alofa mo le au whaingaruenga ma le atua o lo sumai nei tai au e awhi tā la. Le fo ua kapengainga e le afionga ia awhamsanga mo le lako rupe whaalele mai a angwha o le mea alofa mo le whaiwhau o le kalesia me tis e koru se lau ka la. Le whaua ka pengainga e le whionga ia a whamsanga o le sui whaoriori mai a angwha. Le mea alofa mo le sunga le whawhiangainga o le kalesia me kisi uku lai lai e lua se lau ka la. Le whaua ka pengainga e le whionga ia muripola ngalosa muri o le mea alofa mo le sunga le whawhiangainga o le rupe whaalele mai palaulingu me la kasi lua se lauri ma sifuru ka la. Mai a koe lupe pou on semo mo kai kai o saungi ngai lima se lau ka la. Kai kai o saungi. Kuani o le alua karesu. Masinga lupe mkesi, masinga lupe murkai kai o saungi ngai lua se lau ka la. O le ko wha wa au sa malo o fipo murkai kai o saungi ngai fa se lau ka la. Ya, au ke mangaku leo maku aku lea vaenga. Ia i leo mangaku ngei kula lea so la le koe whaasilia si whamkalanga. Au lea bangua ka ua ngei la kui ngaku le ka koe kumano. A wasa ko ua whakali ngei kula lea so. Mele ngang whalaro. Ka mafua i rou suafa i rou whionga sanga. O maka waku oe rewa, vini foi le kai au ma le aso. Rau whasuanga ma malu. Lea walongo le ngei kai au ma le ngei aso. Wawai le paia o le kara lea. Ie nga whika i kunga i le whingaro o kaku makai. O e lawanga ko pangoinga. Makangonga mo langa whiau ka ua. Peri ka seka ia o kaku kua o i kangaka malonga kua. Sala
Walilingo a koa le fongakia. Walilingo lava. Wa mamalu a gokoa salangi malu sunga kuangi piko vao ainga. O le afioanga wali o le ngafa. E fio ai FUIMAONO o le ngafa kasi. E fio ai si fuiva le maguari ma suai le siolangi sa wao makabua. Mamalu a gokoa loko mua mfongava yuka. Lao veka lai o le kula fale ma le ainga sa kai le awa. Fabia foi i paia ma walunga wa le kapusakele mo ngalo. O le kupu nga fao li ori le kawarunga ma le kawaralo. E fio ai le kapusakele mo ngalo. Waro le rua ma le alori i ai kausi e le kofao ka ni malama. Le kara yuka ya wale kaufia ma le kofa. O le iku sisifo sisai wala la koa msama la unu bongalo. Wale fikalenga ya fakili ma le faleongo. Fikalenga le kula fale le kuia kua. Fabe foi le konga nga fayaranga ya kua. O le ngofo anga funga fale ma se ngwali. Kausi vakele le fale konu. O mamaru ma pa ia. Lea ua li poi ai le fio mai makala mai ao. Awa se kari kala ruma. Ila wa fio ngai le kai. Le fonga feka lai o le malo. O le mamaru ma walunga i sui filifilia. O le famo e moe le roma ngei. O pa ia rava ia. Mama walunga o ainga makama o kama ma ainga. Fabe foi le kausinga i le usonga kumua mapule. Ainga le kai ma le vao funki. Kaya ura le aso la uri. Wa maka e fia vai le vao ka maroa filufi. Awa wa mamalu lava. Wa fanga Samoa mai saua se e paia ngalenga. Fa be voi le moku le sanga mai kaya wal ka boinga le falenga fulu. Wa go ko le faleula ma bulava le mangokele. Fa malu le paia ma walunga le fenga ruenga le ngu. Palenga ma le fioanga ma le kumalo. Wa fio mai makala mai ao. Wa le wa urufia le mauka. O ayo ko siri. O ro ko fa kangi ula ile ala. Ma e fa sa ukia ile ea. Ronga ia ro va ka mai ngakai. O le va lava, o le wa sala kongu. Ile afioanga o le ainga sa fengu ivao. Salangi maru suro guangi bigo vao ainga. O le ainga ngofo ao e pule iao, e kofia ao, e sili iao. Wo mai. Se imaka i kuro ufa moe. O le ale me ke finga ngaro ai. O le ngaro kako ufa moe. Lauli le mari koa. Kele le manga fongafa ngai o kaselu ako. O oi o le makai o le ngungu ngai. O le aka oko. Se iei se kai mianga kalango aku lea. Ai o ngai kai ao ma le whamalo mai.
Se kali no mafale le pa ia lea. Mai se le fa ngalo ngale kua. Ya wa se kungase. Fa maluru wa ku ka ko le bag dango poka la me ai nga ko mai. Kalai. Ya oye ku ye so fin ngalo. A mai rol malelenga mai Samoa o nga. E o ia le vai nga fa u fai o le pa ia o Samoa. E oi. Da ka mo fa ya ku. Le ngo fa nga le mu nge ya wa se kungase. Ya, se so wali pe. Avangao le di kaya o mele usuale le Itumalo Falealili lua. E mai se o longa sui Feiloaiga. Le sui anga manu ma le loko ALOFA. Ya MANUIA ngai aso. Ava. O puku o le akungu. Ai mai se le po kala o Samoa. Fai mai e kama kalafi makua o faiva. Ai aku popo e le kau fale mau. A o faiva o le ngai o kupu. E fua pe kase pe kalango. O nga whapea leo se kala le akinganga. Ai au kele u kufian makapunga i le vaisuli o le kuyakua. Se mua lava nga o whakili whekalai. Ma o whakulalo le vainga momo iai le kuyakua au wā le whafonga i ngai o le kui mangua. E mua foi o nga o whakulou le alofi o le pōkeo ma kuia ma kama le whale i konga mau. Ai a le whakunga ulungia so poiku ma sau fuiange ma le whalikonu. Se au whapea ku foi ma o whakulou. E pei o le kala ka mai kai o singa o sa vali le langi kua iwa o le kangaloa ma whapea. Kulou nga ia. Kulou nga lava. Kulou nga ngofoanga. Kulou nga foi le kaukalanga le anga o sioka lima e koe pai ai sioka maka. Kulou nga leo o kuku ma le siwe fue o le kai o akoa. Awa o lele wa ami kua papa. Kai o le masinga akoa. E mawhai foi o nga o whapea aku. Kulonga le Falealili. Pe kulonga foi le Falealili. Le fale nga ko sei fa malu ai le kama o lili o le langi. Lili o le langi malonga kua fafinge o foku o Samoa. Lili o le langi nga usu o nga maua le kama o kala o le vave. Usu kala le vave maua le kama o punga oa. Punga oa nga usu i le alo le kangaloa. O nga maua le kama Falealili lua o longa ingoa o Mangu Samoa. Mangu Samoa o le koa. O Mangu Samoa o le koa. O FUIMAONO MAIAVA kiko ASAFO o le kama o Mangu Samoa. Ma whapele o se mako kala o leo wa ako li o le masinga. Wa ako usu kaya o ongo e pe o le kala ka mai kai o fulu uli li makoko. Inga ua ko se ko ili wa va e pe o upu ya kulia mo va. O lele wa malu mau fonga kia mau o pe kukule kai. A wa le wa fi o mai le pa ia o le kumalo. O le wa ka ko kala me fa solo ma kala ngai uko. Ile pa ia o le maoka nga duenga e su ele sunga ni fa fenga inga. Ua fa fisa ngai se ngaula. Ua ka fisa ngai urmangu e pe o upu le langi malo fi. Awa pa ia maile, awa fio maile pa ia le kumalo wale fio la langafa. Ngofa fale upolu ka wanga ese maupu ya ke oi Falealili. O le fo ia fio aku le pa ia o le ku kalanga. Awa le fio aku le fio ngal kai fongo. Sui kai fongo le fonga fikalai, sui fonga fikalai. Ai kai ngange iku malo limas ful markas. Wasi o la ko wao. Ya war ka ko vai nga fa yo fa ku ia ku sa mo kas. Ele ma fai foi nga fa ngaloinga. Le kalang sa le o afio mai pa io la fai ngaluenga. O ka ko nga fa nga kaule ngi usinga se mai le kua e ngo mangu. Fai ma kua ia le kad, ma kua ia le ku. Awa mangu ia ngu mai ku malo ma le ku. O nga fa pere o se fa makalanga le kinga le ko ali o le o ka ko ka nga lunga lua. Ya le nga usa ua u fa ka u fa le avalea.
o le ava kele yai upu makala o le ava failonga ngafa le ava lava nga fa usu le kama sua sami ava ia le lava wa so o le ku ngo ke fia ka kala yai au ko fa ALOFA le anga o kai ala sa kama me le au fa malu ru ko ai pa yo nga kalanga ia o le ava wa lo ngai si le fia ngai lo wa o le fo yo ke u lo lima fa pelea ia si la lo fi mai ala u fiong kai fongo ka ngai mal malama wa sui kai a fionga sui fonga fekalai male mulia uma male makafia male mawalunga vai nga fa fai cheo kau kala fa mangsinga luma si male nga malo le ava fa kali nga fio mai pa ia le kumalo ia awal pa ia le la ngafa mo fa fale polu ka wa nga ese mau pu ya ke o Falealili ia ka pu ai per pa ia la fa nga wenga fa pelea ia o le wo yo lumangei ia le fala ava ia wa kele mafau anga ngwai o le au kam fa mangsinga walo ko sirfia ya 2 ya lakas 2 ya lupesinga 5 ava kungase wa mango fala au malai ya wakele mango ngwai ya maule afayel pule la kinganga wa pule walava makoe pa masa usawia se umanga ya MANUIA me faila lungeyo le avel fa muai le kuwa malang fea ya avale le ipu awale sunga le failok kai kai o sanginga ya avale le ipue le si sunga le au finga wenga fa mon mori yang ai fainkat fa lo maulunga le kumalo ya avale le ipu wale si sunga fa fengai ya kasih dia apa dia lagi boleh si Failok ya kasih dengar ya kasih dia ya kasih dengar ya wa mafuong ka ko papenge yo ngol famoy mole kumalo afkai la ko pulele ya avale ipo wat pa yo la fiumele kumalo ya avale le ipo wale fiumele fiong ko kai fong fiong la uden mali ko FUIMAONO de o kia akos avale le ipo wale fiumele fiong le sui fong fkalai ma ku fongo Samoa avale le ipo wale sunga sui kai fongo ka ko vanga fa fai avale le ipo wale sunga sui kai vanga fa fai ka ko le ku Samoa kas ya avale le ipo wale sunga le kof fai pule ma kingo mingi ska ma kingo Falealili ya pe ko pale mai le painga la to mangai ya o avalo koi ya le amango fai ma ba oso fai ngamalanga kal masingei la ko fa lo maulunga fa kai ma wava kai ava molia fa kai mon nge fiat toi fua wa fa malo fe kalai le uka ai nga sea mai leilo ai ke kau fe kalai awan nge kai au kai foi le ya le kinganga o le sui fa o fa sale le kas le anga fekala ia van ngi kayao manga ko le o sidi ofela inga kaukai ma e fai bo fekala ia war ngi kayao le ka ko ava fa kupule ayo kele ia sa inga le kai ma o la sia la o le fo e mua nga o mua i kapui le kapu o kupo e pei o fekala inga le ka o korima le kupu o ngalu male manga ma o vai sauinga makaia ka fai ko e pe o fekalainga le ava yuku malama awale mawalunga o ka yao mareas e ai le kalikongunga wa paia mamalu le mengei o le fasili o mafua isia ale su mai lau fainga luenga paia le akua o kama fa sau o le langi o lupe fa lele a inga makapau
Le ngaka I leo le paia o afioanga o feoi o le kala leo lupe nga whaia fui. O so kako olo pungi makangi o so kako paolo I kau le langi. A au whapea ku fo I le kai auringe I wapaia alo fisula makuangi ma piko vao a inga ua kakau mo ngomea. Ma fua aisea. A leo wakapu vai kasi ai paia ma walungo lo kako kumalo. A wale la ngafa ma le langa ngofo ma le kauanga ese ia Falealili. O le paia fo I lea a wā malai o le kalu. E a fio ai sa kele mo ngalo. A lala ka iailo la ko wha ma le makua ma le ainga kali malama. A o whapea ku fo I wapaia ma le kia wakau. Whainkal paia o muang kia. Le kufunga masanganga o ainga, le mamalu le wharekoru, ma le laukinga lau le lei. A o whapea ku fo I wapaia ma mamalu ma lai fongo o le kua o salangi. Wapaia ma mamalu, langa o laia fio ai le makua I a larukoa ma alo o sa larukoa. O le mamalu lava lea I a sale, fale o le kaua o le lawa ia lalaka iai le kuia kua. Le kula fale le kuia kua lau whekalainga ngā poa aia le mamaru kele I le ia whaakiri ma sa whaakiri ma le whareongo kai ngange le mamalu o lo kako I kumano ali leo ala le lupe le ngei kai au o le suaku le sunga le lauli al mania ko kai kai o kako vaenga whai o le whakua kua I le kua Samoa uakas. O le paia lava le awasa kupua ma sa maria koa. A ingo ma mainga. A lala ka iai le whakalainga ia pa o ma le malu le wharekoru. O le fo Yesu aku le afionga I le kai o le suifonga whakalai o le maoka o Samoa. Le whakalainga ia au a pau. O le paia lava le awar ko a whaori I mar ko rua ku la fale. Fuki ma ua pau nga kofu ma le kua le moku sa muki ma le makua vaisangoki. Ma upu ia ke oe le whale mangongo. O paia lava ia ua kama ma ainga o ainga manako kama. Ainga o kupu, ainga o ainga o ngofo ma ainga o papa ma ainga ka whaiwha. Le mamalu ia kumua ma pule I ku au malakau ainga le kai ma le vao fonki. A whaia e o sau wha Feiloaiga le pai o le wha kui makama le mangua kele. Sala le kakau. Ma fua aisia. A lele wa poko moli le fukiafu e kasi ia Samoa le ngei kai au. Kulonga la le whakui o le moku ma le maru o le whale ma le aukasi ma le mapukasi. O le kama wha sau asua ma le vai whangua. Fofo mai kulangi sa ole ma sa le au mua ma le laungiu sa lua. Ma upu le whale anga fulu ma ku mua le moku. Kai ngange fwai kama mangua kele mkoko o le whale ula po le wharekoru. O upu io Samoa e amaka mai saua po malakele pa waku ia ngalenga po puleku. Nga malepe ai ko finga o Samoa lele waka oko ai Samoa i o nganguao mangu mana malama. O pa io malakele mawhakulenga e lalo ifi ma le falsau maloku mau ma le fale o mamaenga. E iai le kari kongunga o lea wakapu vai kasi i le kupua ma le lau ai ngei. A au whapea ku fo i le pa io muringu se polaka e mo vau pipi ma malie. Ma aunga mangu o sala. A lele ua mapu e pu e ai le kupua ma le lau ai ngei kai au. Aia le pa io fui faku. O vai kuku o fingao. Makia I ku au. Kai ngange fo I whaaro koi ma vai loa. O pa ia ma mamalu ia. Lele wakapu vai kasi kai au ngei. O le afio anga uale la ngafa ma le la ngofo. Le ngaka I leo le pa ia Falealili. O pa ia ma mamalu ia, mangaku o lele wakapu vai kasi ai, ma savingi whaapunga o mangu wa ngei lukaku kai au I le so. Ngai ai leo le mangaku, seisi kai mi avaku sa maku whamkalanga. Ai le I kui ngaku le avangoa, I le sunga la uli al maria koa e fofola ai so kako wanga wakau, e anga konguinga le ngei kai au markako fisir whainga. O leo wa ia kia ule, le mea alofa wa ka penga inga le sunga le kai markako wa inga ngei. A wale ava Feiloaiga le e afe ka la.
Ia lausunga lauli al malikoa ia o ke masalo le avangoa mawalunga ngei kuinga aku I lausunga awasa usauanga ni ngei kula rasu le nganga whaararo. Kai awali ni kai au ya o kero va ya que vai ser o povo lá o ele AMIOTONU no processo ya o le ko kui ka ko wa para o dio ai que ele não é o forma de ka ko vai no o ma ko mana mala ma fere ali ai o o kanga ka uma e fia ora o mana le ka o fa kuanga e ALOFA kwa bere fala ka Falealili o ka fa ro le anu masino fa foga pai do fina ngalo mai na se me ka o a o isi bea ya e o mi nga so ro ma wa la kwa ni ke ko ko wai ka mo ya lo mio Ia whamalof te lai euka. O le mesili whaftai le tu o le ua tātou tu e mawal ni lau lau tā ua tātou te whiofofo iei mo tātou whata ALOFA le ua mapui whale matu le seu ngali. Wal tala lea le ufolfola le tua mana vaola wal whawhengi ngi taulangi. Ya, mapula ia ini e whane le tiunga whale o poro le uman whailua upu ma sawhtala ia sala. Ia o lo tula ia tu, tātou nu, e lea luloa la mātou savalinga, e tau lava na mātou wafe mai. Salani malo fisula, malai o le talu malautou tapu inga. Wa tātou Feiloaiga whaafosei le nei teimi o le tausanga e le teimi ne tau tātou Feiloaiga ai. Ai sea ua iai le ngase a malo i le tātou whainga malo. O le ala leo mātou manatu ai e leo toe maua se tonu I tia whau. O I nei e tau na mātou mai saolo iai. Ai sea ua le malama le whaiunga na auto whamanuia I ai mātou mau teo e whau le atunu. O le mātou māwaenga, ma le tātou māwaenga na whai nei I salani. FUIMAONO le mātou teo e wha atoa pau o le whale o le whatuatua I le atua sa ma utasi. Uio lea, ia wa leo ngatusa le futia ma leo mele. Ono wa ese o mātou teletonunga ma le tātou whainga malo. Amato inei ma le fionga I le safa pito le sa vea mtaita. Amato inei foi ma le sito se furu lima. O mato umo ento fa manuia ia I ele whaingo fie le aso. Aisea, sa tato inei ma lautou tama inga. Ele ngalo o tato maftanga I le aso. Langa sa mato teletonu. Na mato wo ma ave lautou te talo ma lautou fa manuia le whainga malo. Peitai. Ia wa ese o mātou teletonunga I le ala. Le ala lea le tātou waingae, wa mātou toe fo I mai whanua se I whai se tala. E loa wautou mālamala mauma lava le mele tau te tau saunoa mai ai ioe. O foi no sauni mai le mele na. Wa au te loa wanofo ilo, wanofo fale ia sa tu ia maa, le fina ngalo le tātou I tu malo peitai. E le na o le wha ali atu. E te tauna to e mai lau tau tō wha. Tātou I tu malo. Aisea, ua tele a mea fele ma mea te tauna wha manino. Ono le tūlanga le ngase malo. O le tai au ma le aso, whaaftai lau sunga e le tamao ngā luenga. O lio ma upu wha lai au ma upu wha malosi. O le lava e te vai mai ai, o le ai atoa lo tino. O le tai au ma le aso, Tatou Itumalo Falealili na le nganga o le whaaftai atu.
Aftai lau tau te talo ma lau tau tapo i atu a whea ngai mātou. Wa upu whai o malo leo a tupu ale ngase a malo nei tau, ma nei vai tau ma mea o tupu. Mātou te tonu foi mo mātou whātua e leo pō le va ai e Samoa. E leo pō foi te sila al tātou i tū malo i le meu tūlai mai. A le nganga le nei a sol fia o mai lava, fia pai mai. Fia whasoa mai, fia lalango mai, aisea, o tātou a inga nei. E rei asa ngō fia le tātou whenga inga. Falealili, lua, o le suri whaavae ma le suri moni o le a inga o le whātuatua i le atua sa mo utasi. Po whela ta iei tū maanga o upu whai o malo, e rei mawhai e sesin to e suia le nā mea. Aisea, o lesa i ele tātou sui le amataina o le vanga whao whai. Po ala wha whita uli o a uma mea na tutupu. Le aso le nei o le aso le toe whafonga. Ma le tātou toe mati mati ma toe whaatu le whanga ma tātou toe talatala po la lisi la sanga o le LUMANA'I. Alfa moe moe, o sila loa ma malama Samoa. O mato mau e se le ala. Falealili lua, wa le maua se tonu. Aisea, wa ese upu na mātou whai le atunu. Ese i lātou wa whaatu i ese ma mātou vā i loa ma mātou whapea ia. Ana tau te sira mai. E uma le whai ngā mā lo le whai unga le latau sanga. E tolu se furu ma le lima no foa wai te tonu le pāremene. E le lango le tātou a inga o le whātua tua i le atua sa ma utasi. Peitai, ia wo leisi vaenga. Mātou le tau le pua malafo. Ai mātou no nofo pea i le vaa na utou whirwhiri. To lua sifuru i mātou leo, mātou to e fo i mai. Se i o tātou whasoa ma talanoa, ua wha tope ai le tātou whai ngā PALOTA mo le nei tau sanga. Ai rei umal nofo inga whaatulanga ina le tātou whai ngā malo. O lono winga o le tātou i tū malo e le whaingo fie. Le whaingo fie. Le tau ave ina o tiute ma whaiva o le nei teimi. Na amata lu i tau wina mai ai le amatanga. Yo o mai le tae au le nei o le atau te sirisile e lungo api o fōlinga ma whamatalanga o le asa ina le teimi nei. O le ae maulu tō vai. O le fta amato ese ma loto whanga. Aisea, e le whaingo fie. Le anga upu fo ia matala sa whai ma le ainga sa le balasi. Na ave ia il whamua e taitai il vaenga whao whai. Peitai, ua le o lea. O le nganga sili na whata ua ili tai au ma le aso le nei. Le tātou nu ma le tapo inga le tātou Itumalo. O le tau te sisira mai. O le mātou te ulima mai ma FUIMAONO TITO. E le i se e ese lo na waa ma fi naunga na whai. E tu mau lo na talitonunga ma lo na ustai lau tau tō wha na whai mātou te o. Le ala lea, tātou Itumalo e le mā le mātou whafta i atu. O na le sa mātou talitonu, sa autou ula le ula ma fiti atu le whala. Yo mātou whaiva lo whirima, e le whaingo fie. Whaatangata e sea ma whaafale e sea i tūlanga o tō whinga le malo. Ave ese tō whinga, ave ese ngā luenga, ave ese tamarianga. O umana whailo Samoa. Aisea. O mato manatu SAILI lalo malo. Fo i mai loa. Fo i mai nei se lani malo fisula ma malai o talu. Se i toi whaatu le whanga. Tatou tala noa po la leisi mea la whai. A wha moe moenga la vai o le LUMANA'I. Ia peo na mātou whai atu. Wha maruru atu. Asu atu vai malu i poenga. Ia pea whai wa le tau le ngā luenga mo le nei lima tau sanga. A le tāpenanga. O lea watu e tāpena le tātou ba. Luas furu i mātou na te toe. Tau anō tau sisila.
Ma le tolu sfultasi o Itumalo fau. E te tau fo ino tau sila mo tau whamanuia. Ai sea, e reo se feelinga e tau na whapaole na whaipe whatumutumu lima. O le feelinga e tau na whamanuia i ai Samoa atoa. O le ala leo lasa uto mai tau, tato Itumalo. O so o mai savai. O le la whasoro ina opo tu mua nei. Ai sea, i leo ia i mātou se ato toa. O le i nei, i le tato Itumalo lau tau whilinga a wā lesi no fo inga o LUMANA'I. Ioi lava ina le iuma, ia e paupauia e o le pea. Lafo mea uma i le atua o ia na te sila fia tau lumango a mea na te tupu. Mātou le tau foi le pua malafo. O la le mea o iai o la tau no nofo mātou. Anganga, sama se mango fili se tau tai se ALOFA. I le atunu o na MANUIA leo wha moe moe nga uma. Tai au ma le aso o le tato Itumalo o le anganga o le whafta iatu. Pau ala mea na mātou o mai, se iau tau sila sila ili pa ia, ma le mamalu leo le tātou au waa, ole amatanga fau le nei. Iauta, e le mama ia te au le tātou nu. E le mama, aisa, o sa tia le mamalu o suafa FUIMAONO le taimi nei. Ona o loutu la i tau avele sa ilingo le AMIOTONU. E le mama, aisa, o le ainga e pele, ma le ainga e fatu le loto i le tūlanga o mea i e te tupu le nei teimi. A e tā liwa e papoe. Langa e te tele tā whenga e sele futia vai singano i lautou tāpua inga. O ai, e le na o le lauli, le a fia. O le suafa FUIMAONO na e sa unoa i e le aso lau nofo. O le fatua e matai a Samoa. Nofo le fatu le upu le na. Wa uma isi o matai pe tolu sfuru mon tupu. Lau sa noanga e uta, o lefa kwa e makai karunga e ola. Ina ua e o maisalani e wala suafa FUIMAONO. E le mama la, e le mama, le ua tau sisila, o sauma mai umata maiti a o wati tai ao. Ala Yesu lia mai tau tua tato no. Pa iai o tato fata singa le nei aso no fuafafe ngainga, malu mawalunga nawa i utoa ao le tatou manu lauti. O ame le lei usi la fia le tua ta pena mo Samoa o le whanau nauta inga le nal vanga whawhai. Whawai me umma i le ALOFA. Whawai me umma le loto mawalalo ma SAILI le AMIOTONU. Tatou Itumalo o ina le na manunu ele to au tatou whainga malo. SAILI le AMIOTONU. Nai tau te sira mai ele i laua le iunga o lesi o whamasinonga, a laua lo loma lesi o whamasinonga. Ele mawhai o na latou tau fia lo ngutu o te tau tala o te alanga pe sue le AMIOTONU mo le tunu. Po whea lava e o iai me uma nei. Po le whale pui pui po le alava ele mawhai. Ele mawhai aisea. O lo whaanga moripona mo o tau le ainga. Tau tapo inga tu nei. Whape fo isi o tu tau langi uma ya Samoa atoa. Tātua i whea le tatalo o tātou tamawha le anganga. Tātua i whea le tatalo i le ao ma le pō. I le whātua wina o le tātou wa inga o le whātua tua i le tua Samoa tasi. O le ala lea. O le nganga o le aso ma le wha moe moe ia ngau o tau si silaifo. Tātou poloketi miliona. A whaisa iaisa o ngā tātou Itumalo vi ia leli. A whaisa le lava, le la wha lava. A whaia le iopo, le la wha opo. A whaia le whaia, le la whai. Tātou miliona, sa miliona, le la wha lua miliona le tutupe. Lua miliona i le tausanga. Se fulu miliona i le lima tausanga. Pe a whapea ulia le ola ma le malosi.
Wa o tatou 5 miliona fo nan tatou tatalo ai. Peita. Matou mau ese. O le amatanga fou le o le ainga o le whātua i le tua sa mo tasi. Wa mātou tapui umai tū na mafua ai na whale tonu. Ai sea e arurunga whātasi, a afu whātasi, ai whetu ia. E whawhano whātasi 5, ai whelata ai. Tau tinonga le nā, tātou Itumalo le wa sisira mai. A whai fo e lape le whautautanga I toto whetalai. O le upule no whai o mai o whalea o ngā mea uma. O mea tā milo mai a Samoa se I whafonga Samoa poi o tau. Sa unoa malaunga, tau tua, tau teleava, tau whaava. Ina i autou tā pena o le maota o Samoa, e le se maota e so ona o aises. E te latu o umana e tā pena. O le nganga le nāma le whamoe moe, tātou Itumalo, o matou mai ma le nganga atoa I lautou whamanianga le nei aso. O la se mea no I el tau mwhai a FUIMAONO TITO lea. O te le I tu lafo ina. Ta autu mai o tafa e whalatalata mai a waia. O au nei au ia tai au. Iona malama le leifa a base nganga upu whai o malo. Pape nale nganga o lo tau wiwi nei mo te nei. A whai o mātou nei na mua le maota o savali wa afur tau tua. I e mana tua. I e tā pena lesi tangata e muri mai o tua. E wai leise si e tu whamaunga. E leise si ato toa. Ar savalinga Samoa mo LUMANA'I. E te tā pena lesi tangata e sili atu I ate oe. E tau awelenga luenga tātou matua. O le ALOFA moni na le atunu. A le mele nei o le fina umale. Ma le whaalo loto, ma le manao ua nao ia lava. Samoa e leise tātou me mau ai. Ai sea, ua manatu wha sausili, ma le manatu wha pito, ua nao le lato Itumalo o lava. Ai wha whea Samoa le tāpuai. Le ato Samoa, le ato e whewai lia, o le apo te whetu whai. E wha soa. Ma tau tala aso, tupulanga whai mai, e maise Itumalo. Ina ia au le tauola, hau le whangota. O le whamoe moenga na o le Tatou Aiga fau lea. Wa umana whātātia le whawai. Lua taimi e vea in tangata ma taitai pe e vea mpale mi o le malo. Umalo la lua tausanga saulesi. Tau te leto e whai lua no foinga. Lua no foinga, umalo la ununo foinga whaasolo. Whaasolo uma mai lava. E o lo tau avel tau tua wale tunu. O le ala I le pule, o le tautua le nā. O mana whaali le paia ma le mamalu o Samoa lea fio atu. Tu ua I lal mea lea o le taula malama. Tu ua mea lea o le fau. Ma tu ua mea lea o le fafau o me whaaleanga isi lea tau te sirsila. Ua fia whaamsinonga o whiangai mau. Ua paso, ua fiu. A lea lofa mai a lea tua leola. So ni mai, pui mai, na leo mai. O mapaupaunga na mo le LUMANA'I, tātou Itumalo leo whai atu. Lea whatoa 5 tausanga, e rei atoa 5 tausanga FUIMAONO, au satia lo na waa. A tātou toi fo I tua, tātou toi a mata le stepo tasi. Ai wha au aula ngā luenga I lunga mo leisi 5 tausanga, pule le tō whaal tātou no. Pule foi le tua I whamanianga. Al tūlanga le nā, pa ia mal mamalu o le tātou Itumalo, nā o na mātou tui malo fie. Mo mātou tātā tuli lau tō whāwhata mali. Ina ia wha au le au nanga, o le tātou ainga o le whātua tua I le tua Samoa tasi. E le se le vā o FUIMAONO ina luka na te whale. Sa tū iau tua, ma isi mau FUIMAONO uma toi lupe ma le Tatou Aiga sa FUIMAONO. Ai sea, o au leo o tū le to'o le taitainga o le vaenga whao whai. O lan me le tupu tai ao, o le swafa FUIMAONO le taitai al whainga malo. O monga na, o le sila mamao le na, e whainga tā lau tau tāpua inga lo Tatou Itumalo pele.
O tātou poloketi miliona, e tasi ale mea na mafua ina whai. Ina iati na e lo tātou Itumalo. Na e tau te sila sila. Na iei se taimi na o tātou mātua matua ana o. Na iei se taimi na mawaifa manianga whampenei. Ai ana nei taimi. Iei o tātou sapi. Maua al soani. Maua me sale masani na maua. O lea o taafa e tasil Tatou Aiga toe whaopopole si miliona. I le alofa ma le anga le lei o le tua. E le toe sau lalo tātou. Tātou te wawa ai pēr po afo linga. O afo linga o tātou Itumalo lau tō sisila i lesi lima tausanga. Se fulu miliona. I leo ni upo e wane ai. E tu atu i o tō wa ao e whai tātou ati nai. Ia nai tō te vai. Tātou on sa. Nanga lai sau ale upo e o mea le teimile nei. Na mafau faunga la ia i tu i la epa ma le chapi pia. Mai lo tonu tapuni uma fono whawai. Aua nei toi ise meta si e whaia na no mai e tufa la ko kairima se rau kala. Le manava ma le mafau faumo nei. A ele se isila sila mo le va ai mamao ma le atina enga. Whanau o lalava oa ma whanau e le tutupu mai le LUMANA'I. Taimi lava tutupu ai whawhita auli Feiloaiga. I le tu e whatali se i whono le pāremene pe whono le kāpeneta. Wato a mausef so soani le Tatou Itumalo ele ai. Tupu lol whalawelawe i nei le Tatou Itumalo Feiloaiga. Pafo i lewa i nei le tau whono whawai. A mai le tau miliona le tau sanga i whananga i neto te whina ngalo ia. Ia lela tailua miliona e lava matutoe lau tau whasoa. E lo tue nama se la ina le wharawelawe matu ia le utu mai la i mai le Tatou atunu. O le whaamai o le whiwa po na iwi. Nei le tae ao wa to o ono alo ma whanau o le atunu o maliliu. Lona winga, Tatou Itumalo e le taun Tatou whatamala. Sa matal to afe tangata, lua afe, tolu afe, lima afe. Wa ova atu ma le se fulu afe tangata o le atunu wa fia. Lona winga, e te tau na whaile tātou ngā luenga wawe. O le ngā luenga wawe, tofu le ainga male, waila au e whanga i ala tau whale. Tofu le ainga male tainamu, tofu le ainga maturi namu. O le au wala wawe le na, whai ere pui pui ngā mō tātou. A tātou whatari nere soifo malolo, ina male malo, e sau wawhea, e tau nuu mai a whea. A o le mawhau whaunga ato le na, pena ele tātou whono whawae a wā taimi whapenei. Nā tu lea, ua mātou o mai, FUIMAONO, marielo whina ngalo. O tātou tonu na whai a tātou ne tō lua se furu. E whaatau umai whono whawae, ta inamu, ma tulinamu, ma mo spray mo le Itumalo. Lono wingo lau tiu te leo mātou mai ma mea matai. E ono se lau whanganamu, ono se lau whaasunamu, ta inamu. Ale lava meia ia sangila usiaki lo kun va vai fa lava o mai ia mo Itumalo. Aia pui lo Tatou Itumalo mai le sau o le fa mai. O tu ainga action plan na le Tatou tera no ai topu lo fa lave Feiloaiga. Aua nei to fa talia pe to fa tali se longa fa pe mel malo ia watul mele fel to watina e fa to afai ole fua tau lunga le na mo me umal Tatou Itumalo. Tatou pensione, Tatou Itumalo, o leo si il Tatou pensione, mai le lua se lautala, ile tolu se lautala in masina. Sai lua vayaso mtal, sai se lau lima sfulu lua vayaso, pe aulia lo wono su lima tausanga, aulia lo fitu sfulu lima se lautala, sai lua vayaso mtal. Lua se lau lima sfulu ta la ile lua vayaso. La mamunga nei le iei wha mamunga o Tatou Itumalo. O le wha pēr mai. E iwa sfulu ma le lima i lātou. Uono su lima tausanga. O lono winga e iwa sfuru lima i lātou ua tatau na tala pensione nei sai tolu se lau tā la.
O lona winga ele I maua le I po ai le si tai fitu sfuru lunga atu. Alfa maumaunga na le tonu le api lea. O ila toa iai a fianga tu mau. O ila toa ele ato toltino le malosi. E sa tato atu tonu ele iai se mea le lei mo latou. O leo fatu langa tato ta se lauta la mele sa iai. O tonu tato I Itumalo o le fa mau. E lima sultolu I latou. Tonu tato I Itumalo le sa mau le latou ta se lauta la I le masina. O leo si taimina nei pe tato tau no tonu tolu se lauta la I le masina. Talafua au vai fua lau fo mai ia ma e felu I fua I va al malo pe a fai te fia malanga I se vai pe o mai fo I se vai upor la tau nei wa lia la to wono sulta usanga le o fia matu vave e maua fo to fa manianga on sai e sau lava taimi ono sulta usanga vai fua lau fo mai tala fua au vai o tato fa manuianga mo tina uma ma lole on sai lo tau tiute tau ave I le to ALOFA na ua matua e peye fata longa I vai isi ana vatau I tau talai mai mua a pe a fa na pepe fona mai lo le afeta la peye fo linga tu la fo I se ta longa ai mana o lo afeta la u fai lo pepe e le o le mafaufaunga na le Tatou Aiga. O le mafaufaunga ia va ai moi le mea alofa le atua ina ia ola mawhauau mo LUMANA'I. Iwa masina va ai fualfo mai talafua vai e tina. Atu ese lo lua mo le pepe lua se lauta la mo le pepe fai ilo na pepe whanau pena ilo na pepe papitema. Fai ona tui pui tui le misela, tui o pona iwi le, tupo le whamai le. Ma isi uma tui pui e tolu tau sanga le tangmatiti. Ua tā pena le lei, e soifua maloloina ma lu pui a. Uma le tolu tau sanga usavari le aonga, tauni e talis whamanuianga. Whamanuianga a aonga fua, ia aonga amata. Kutongi le malofa ia aonga amata. Fai me tau mafa I tonu a aonga. E na ofisili atu nei le fionga li fai pule e mai e lua tato a onga amata. Tato Itumalo o a onga amata nei. O a onga pito I sili nei na ta ua so I fuanga o le tamatiti o le fato atu putu fuifo. O le afe aso mua o lo na ola. O le tolu tau sanga le na. O le whamanianga la lela maua le tamatiti lela tolu tau sanga. E se lauta la masina. Tau sanga mua. A se lau talan masina le tausanga momua afe lua se lau. A se lau talan masina le tausanga luna lua afe lua se lau. Tausanga luna tolu afe lua se lau. Tu iai ma le pepe whanau tolu afe valu se lau le tupe le tamatiti fau. Ai le isa vali le nā le au ngā mata. E umana o vai atu ia maiava. Pena le leifa le ai o tamaiti. O mo tato tupe ta pena me fai me tau sami ta maiti fai e mautu fai e lei fa tau wipu spuni nei fitu lau lau foa ia matua manu le lei tu langa o le famo e moia wale ta pena ina o soi fu malolo ina le lei fa solo le aonga I runga kolisi primary a nga I universite e tali fo I famanianga na tamatiti a onga fua fa fua ma to tongi el tato fai nga malo ia Feimaono. Leo tapa tu kama universite no siri nei ia FUIMAONO e mai FUIMAONO e lua tatou aonga tasi tatou kolisi tu fatasi potasi ia mal tatou lua primary ma secondary le tonu tatou Itumalo fai ia le lei fa mau poponga aonga ia. Ele to fai nei mea o le stala ia ma uma isi mea le tinga I nei matua o me tau fai. O saunga mea o le fafanga I fai aonga o mea umana e le te tau na to fai ia.
Foi le la fai tatou mukuka le kuka whakasia mea I ka miki mea I whaiaonga. E le to iei ni saunga mea te tele mani mea, nā tau te wā iei. E mulinga le whaalu wholenga iaso pe a whai aso e tausi I whaiaonga, tausi whai ngā suenga. Tātou toi fo I wha mā me mamafa. A whai ngō fie me whai ngā wha mautū whale tau mafa. Wha mautū le mukuka, a o ai wha ngai ngo ia. E o I fo a mātua, malkomiti o a onga, e I fo e whatino mena. Au tamatiti le universite, po I mai malana whaelonga sausu e lana ngā luenga. Sa auni fo e to tapa I si whamanianga fo. O tongi a mata leo wa fuafua le tatou vaenga whao whai e whai. Tatou atu I tonu e toru ta la fitu lima, tatou atu si I whata la. A tatou o te tonu e ono ta la li tūrale o ta penna. Mo tongi a mata. I la tau e mana o mie whai la to pisinisi ma mea uma. Se teimi, I ansa no atula I o le fionga ya mulipola o ia le fetuna inga uma isi a tatou fisosoani. E se mai mea I o te tau lau atua. Fisosoani whao popo ia I la tau e mana o mia fisosoani. I le tapenanga o whaletali malo. Tapenanga o pisinisi a vei olo I fafo. I le tapenanga o isi ala ngā tupe fisosoani al Development Bank mo I la tau. E mana o mia tūlanga o tatou atinae, whatulanga. Ua fuafuaina ilo to tongi o taxi, mapasi, pe a tatou o ton, wa lewa le to e whaia sitanga. Pe tai o lewa I lunga umanei le wha moe tupe maua mo le au whai ngā luenga, ta miti a onga ma le tunu atoa, e re taun fo in tatou whatamala I atinae nei langa o atinae o lea tau tua el tatou tunu. O pule no masui tina. E leto e li poti I le ofisa o tina mta mai tai. O le au mai uma e whai ngā luenga I lalo o le whono whawai. O sui tina masui pule no. Na fili e tatou Itumalo. O mai whātasi la ia. E ngā lulue ma le whai pule ma lana whono whawai. E ngā lulue whai le atina e o le Itumalo atoa. Nanga wa matana liali e pe wo fete e na inga luenga pure nu e fatonu mel tanga luenga tinamta maita. Fete e na imati na e ef so soani ia il fono fa vai li Itumalo. Mantua o fono fa vai e ye leva no e sa fa ye leva fa ngai tonu. E foi leva no so fa ingatina. E foi leva no pure malu ali foi pule Paula voltato metano fai. O le lufi me le lei o le whasoaina o le tātou whono whawae. Tātou pure nuu lama suitina ia ua mauvo I stou whamanuianga. A tātou atu I tonu na tai se lau lima sefulu. Tātou atu si I le lua se lau. Lea la si I o tou I le wha se lau tāla I le tai lua vai aso. Suitina, suitoma. O tou ia tou te o komiti o le whono whawae. Sa tai tolu se lau tāla na masina le whono. Ina ngalo fol Tatou Aiga o te tauna lifi I lunga ma le tatou whono whawai ona lewa lifi I lunga le tatou tupe o lono winga o le a tele atina e tau te anga I whatino ai pei o le ata ato le tatou Itumalo 5 sutasi whono whawai uma I Samoa atoa ta I 5 miliona na fuafua mo le Itumalo e tasi I te tonu le 5 tausanga Peitai e lei uma. Toe tai tasi tesi ma le 8 miliona le lei uma. Ai ona ufa pupu tatum ta upu le afainga tulanga le tatou miliona. O le amatanga fou le la fai. Ma le talitonunga tatou te le toe a fia le melen tupu nei. Lono winga e tatau lava na faa uma le lei le avanoa. Fai e na faa uma le taise 10 miliona. Ale Itumalo ina iati na e lei. Ya, paulava le tua lalo, e maise le tata longo masfau. Tato Itumalo ia o le fai, o le FUIMAONO I le lufi ina. Wa ia isi Itumalo e le la lango le tato poloketi nei. E ia isi Itumalo laile si tu le e itua ngai. Fata longa I vai, o mato ilo uma. Ma e wana I fa pese si le maua. O le taime ulu fale el tatou whainga malo e matua wā iri le lei.
le tūlanga lana leo wailoa wa matana fai campaign o le palota nei tupu na watu e fai atina. Le nganga, ai maua mai whasaralaunga nei, aua nei yutu vai tofo sesi pol kalame nei. Ngal pol kalame na fua mo mele lei mo le tunu. E le isau se tangata na te e mai ai le matanga, to e sau foi fia la lanu mal temi nei ma fia awai, ai le fai al whamaoni il tatou poloketi. Ya, na manatu lea il tatou Itumalo, o nai mea anoa na leuta. O isi me uma nai to tonu o le pepa le na, o te taofi. E lau fele uma le asol nei o tatou teranoa e le uma. O tūlanga o whaamanuianga o tangata whainga luenga le nupi wha, ACC, o le tatou tūlanga e le tatou insurance mo le soifua maloloina, o isi e tatou nae ati nae, tau no atu iai le fionga ia mulipola, a whapenan whapulpula mulimuli, a o manatu. Ia, o la auto sisila le tatou vaenga whai. Watu le banole nei, te i auto sisila o mai le paia, mana manu mawalunga leo le tatou ainga. Ina i auto sisila po o ai, leo tau nu mai nei salani malofisula. A wala auto sisila ma lauto vavai. Iau sila mai moa, sila mai TV le malunga i, o le la tutula ia tula baltangata le teimi Feiloaiga swafa. So ia. Itumalo Falealili Tatou Fa'afeloai manu le ua paritasala talitau tovale. Patimai mo sui le Itumalo Falealili wa Aufalele Mary Papowina Kaeu. Patimai mo sui le Itumalo Falealili Kristen, Ausangi,
Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga, ui mo po ao, talilangi, pep, onisemo. Pati mai. Tu fatasi o tau ao, tātou whawhenai. I sui o le Itumalo le pā, tupua Ioane tupua. Pati mai. Tu fatasi o tau ao, tātou whawhenai le Itumalo ale pata, tu pai lunga tau wā Edmund tau kua tātou whawhenai le sui o alei pata i tu pai lalo Bautongo Rodney Chang Tamasese Pati mai Pati mai whawhenai le sui o le tu malova a ponti FUIMAONO tui vaitolo o foia Upatasi o tau ao tātou whawhenai i tu maloa no a maa mohua. Moe whaua Julius a kui tapunai. Pati mai o sui o le tu maloa no a manua. Ko mata Nora Leota. Pati mai. Whawhenai koe le sui o ana manua. Pati mai mo le iku, Ioane Lamos Telefio. Patia! Tupatasi o tau ao, whawhenai le tu malo vai maunga momoa. Paunga, te o matabui, taralelei, paunga. Pati mai, mo le sui le tu malo vai maunga lua, tamaleta, taimeng, Center. Malova i Aukuso, Nonu Laulu William Mawia. Patia! Ia malasui whai o le motu tele nei tūwa. Le tu malova i Aukuso numera wha tātou whawhenai. Tonumu, kua moli a bituana emisi, pati mai. Ia o sui umana o le tātou motu tele nei tūwa. A wāwhai ngā whiwhilinga Samoa. Mua ake ua skomalimba. Ya, kuela ia mosabai. Patia! Pati mosabai. Pati mai whawhenai, sui tau wā mo li Itumalo, ngai komaunga numero tonu. Ka audia mani tua, kola te vau, le wakea, kola te vau fosi. Sui tau wā mo li Itumalo, pasan le ana numero tonu. Iau man fong kakalai, palii, lio, o loipola, ta eu, masau. Sui tau wā mo li Itumalo, palau ni lua, Yo ngā leota laki la ngos telesio. Patia! Suita wā mo li Itumalo Falealili momua. Whawhenai, Uripola ana rosa ale morioo. Tātou whawhenai, suita wā mo li Itumalo pasale ana no mele momua. Se o manu sa unoi malu nuku pai matasua. Suita wā mo li Itumalo lava pasale ana no mele momua. E tinganga matawhai na wina I inga. Pati mai mo suita wā Itumalo pasale ana no mele lua. Mangele se kati kioi. Pati mai suita wā mo li Itumalo pasale ana no mele wha. Tea to ala
teatro. Pati mai mo sui TAUVA o Itumalo pasal le ano numero 5. Bui I inga sione I inga. Pati mai mo sui TAUVA o Itumalo ngana monga numero 2. Ba awao salu ropo. Tatou Falealili le Itumalo ngana monga numero 2. Se wamuli le tuunga pasi toma. Pati mai sui TAUVA o Itumalo ngana monga numero 3. La vea laula wa kolasa Solomon Paulo. Tatou Falealili Itumalo ngana monga numero 2. Waisala umi lino tuku yoane tuku. Sui TAUVA mo le Itumalo vai singano no mela momoa. Pati mai AMIOTONU malolo tautopi Roma. Ufatasi o toa ao, Falealili sui TAUVA le Itumalo vai singano no mela loa. Tanga loa le lua tupo apa. Falealili sui TAUVA lava o le Itumalo vai singano loa. Sua le safa vai loli Timoteo. Pati mai mo sui TAUVA Itumalo Falealili. Sui masebe foto se muntapa piu. Sui le Itumalo Falealili lava. Se fata e te wati sultolu. Pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tawe sipo. Taitu abe se yuli la paitele malo anga taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga momua. Kila fono David Anta. Pati mai mo sui TAUVA o le Itumalo sa lenga lua. Le lua sanato kalene tofeni. Pati mai Itumalo pelobi lua paulatane fiu iona pao. Pelobi lua lava Tatou Falealili fiu paulatane Bonifacio masa pati mai. Tatou Falealili le Itumalo sa tupaitea. Asiata tuasibi setu. Pati mai Falealili po leisi suyo sa tupaitea. Asiata tavui tafu sa lebao leawa. Sui muli mo tutele sa la fai Falealili le Itumalo Falealili tolu. Ayo lukutea misa Tony ayo lupo. Pati mai mo sui umana o le tatou mo tutele nei sa la fai. Hey ya malo. Ya tatou Itumalo o le tatou amatanga fou lea. Matou ne to luas furu len to toi mai tatou vaanga fai momoa. Mal tol su tasi le Itumalo ya o lela matou sauni e liva le foi a wal fai nga firinga Samoa le masina nei to lu vai aso. La leo le sabalia o Samoa atoa. Pe ona saunoa tai o sauninga e matautia le mafato tonga famanianga. Mai lau fai ngā ruenga, le ngata I leo whamanianga mai tūla toa o le tunu. Upu wharai au upu ti mai e meisir whamanianga I Itumalo te tasi. Ua uma mai savai I atoa. O leo ua ova ma le afa o tū mua nei. Leo mato I nei
I tuaila lo manu, le la fa solo atu il va o fonti, ali foi la no ama ia matoe fatini lo ia pia ele. Fale vai maunga tasi lua tolu fa. Ia, ona mai ai lola ia o fa moi moi. A le tu e tau walunga ia il fa moi moi o Tatou Aiga. Ona mato masi lo le Feiloaiga muli matutuila mamanua. O le mato tele tonunga o Tatou Aiga uma o lo Tatou no nofo i nei whapena foi tutuila mamanua. O iai le mawhauwhaunga o mea uma ia te taunta pena mo upolum savai ia e te tau foi na sira fia tutuila mamanua aisea. Te le foi le lato sao i ta pena ina o tūlanga i le wawa whenga iai o whainga malo e le ngate ia Tatou i nei ia e whape foi tūlanga o Tatou whainga malo i Amerika Samoa. Ia, nei tūlaat pala watu i lau FUIMAONO, ia, sawia. Sau e whaila upu whai u Tatou Itumalo. O leu sau no leuta wa alu laso. Wa ua manatu wa malama lama Tatou Itumalo. Na ua umantu whatu Tatou Pepa. Mea sa whatino na ua whaiatu Tatou Itumalo 3 miliona. Atu ul fesao o tel tonu lena sa saa i nei Tatou Itumalo le tele o me uman fatino. O isi me fasili. Ia, au te le whai atu langa leta tau te Feiloaiga ma le whiunga FUIMAONO aleki. O ia leo le pule awa o le bluebird lamba. O le tele sosia o le 3 miliona le nanu iai. Ia e whaaftaili Tatou whaatasi nei aso e mori mau. O le miliona e MANUIA ai Samoa atoa. E le ngate le Tatou nu i nei salani, e mai se salsa tele, ia e MANUIA ai ma lau whai pisinisi. Ia lo winga o tūlanga sili le nā ma le tāua o le Tatou waso. E whia mai e FUIMAONO, sau e whai le Tatou upu, ia ona whai waila le Tatou waso. Mali e pulele. Pule FUIMAONO MAIAVA TITO ASAFO ia na mere koe kupa kasi mai o ko au ia mo tawa ma ka o fiere ta ko kai nge ia ia e mga koe la le koe ka yuku maau pe o ke koe whaloinga leo wheloa i au paia o sāma whaingaru ka ko whalelua leo wa mai au ngā ku ilaupua ma mamangu whakiki ia ua whekalai ai ia kuala masalai ni ngea whiawhi ia e whai mafofonga le vaenga whawhai ia ua fōi ka ko whianga iai ia mga kula ia o le auri koe Yo ia se fam kalanga ko awaunga nga ku foi wa vevera fala ia me se foi ia le foi ka ko ka penga ia awara sa ka ma ka yau ai de mangaku ia okay fakaro faku ile pa ia da fainga luenga kofi de ko so se faka fai kaulanga I kongo Falealili lua ia po ka ko fale luangai ia ile sunga le kai o saunginga kai ngange foi ka sale awa sunga I whawhengai ngā kaulelangi ia whawhakaile sumai ma karamai au ia ua mauarungai nge aso whawhakai foi marao ko kalo mai se ra ko kapua inga ia ao aro ai la ko sui whakauwa ia I upufai o maro ia whawhairoa foi le pai o ka ko I maro ko pumai kamari mwhai launga wharekua makausi ia sawao kamaikai maro ser ka ko kumaro ia se ia o lava ngai ka ko fanga pele maro le soifu manguia maro le langi mama maro le folau ia
Mga kule ia ke roe le kau whaailoinga lo ngi kangaka. Ke ronga wa kou sila fia uma e o ar kamai kikinga ke ilo le leia. Nga ke ilo le leia wa mio wa wanga wa ume fai ia e leia skamai kikinga ke le sila fia inga. Ai o le ara o le kulai ia e fai a koe foi singa whamkalanga pupu ia e kusai foi ia mara koe kamu fai a ku foi ia awar kako whainga whitwhiringa lolo mangei ia awa se saor kako ku malo mo pu fai o malo ia e loa e le kau whai loingu fo ile o lau kau kuai ka kongo le ku malo mai lava ile se fulu fiku o kau sanga ya mau kango in merenge o fo ule pas mai lava sul fiku o kau sanga o a o ngai ka avel le fa kai fo o le sua krusunga le fa fe ngai ngare a me ku kis ia o le sile au fisi yu kai avele le wo ke ro saunge o le wo mo mori mai na so ngafi ia e le ka kongu ngei ia o le ngu e kanga fo ia me nga ke sa ma oi e le ko ai kanga fa kau ma no le te fo mangi ma no le ma ia ka ko ma fu kai foi ia i le ngei foi fiku kausanga ia wa foi le ku malanga ngawenga ia mo le si fiel ka koe kumalo ia o lo kanga ka fo ia ele se fuku nga kafea o le fuku lava nga kupuae io ka ko ele ma kongor ka koe kumalo ele se kama fo ia kukula ma kukula pe o ia up nga o ko si la fia ia ile ngofo inge ile ka kongu mai lava e lo ulai kiki e o mai nga u fale i pu fai o malo o ke ngofo ngei o ke kausa vali ak fo ngei e o nga o ferua i nga o pale mai ko fiere ku malo o ke uso ka ngei aso uma ke e ke va ai ke o ke va ai fo ia ke oi o ke lo nga uma fo ia ka ko le ku malo o lea ko inga kangaka o kangaka e moi o kangaka e pepelo o kangaka e fafia fia o ke sila fia uma kangaka e le fa pe ke le loa ai ia ke au ia mara la ka ku ai kongo ka ko ku malo mai lava inga ua mai a foi a onga ia ma lua ku foi fa inga ruenga de malo ia sa la ngonga ia ke au ia le ku foi nga le ALOFA ia la walunga lava ia nga le ko muri aku se kama ia ka ke va ia ma le ALOFA ia e usu de kaiao e pongisa o ferua onga ia idol manga sidi lo fo i mai ka ku ale ainga ka ku le ngu mane ka le sia me se de ku malo si o mai le ko finga le wo ia ia o lea lava o ke whaua winga ka kua i kokongo o ka koe ku malo. Mai a kia u foi le langonga, mai kai mi o Feiloaiga, o Feiloaiga le ku malo, e ai ngai alo foi whangau, ia lewa maku kua, o whai foi ala ko whangau sa o Feiloaiga mai kai mi lea. E ia kia u le langonga foi nga le usu le kai au, maua le kokongi pe nga se kou se lau ka la, pe rua se lau ka la fo. A fikal pas e serpas e uma pe koru aso ai uma o nga ia ia mangaku ALOFA male ile ia kia wa me se ngai ia kausingo ai e ka kau fo yo ngo so angi ai ile ka mo fainga fo le la ko ka ku ai ala i vaenga ia sa mako feu ka ngai fo i ma ia kong fo ngai mo ma fo ingi si sa ka sa vadi e vai aso a koa kausa vadi le se pasese nga le lomilomi lo ka kawa di dalo lomilomi la ko o ke la ngonga inga le la ngonga na ya na ko o le fia e kaukua i le ainga ai le lava se le
o ngā iai le la ngā whanga whakua ko kongi a i le aso whalaile po le asko ngā i le pasesi. Ai ko kongi fo, e le ako akoa, ea e lango ke lango ngā inga le lango ngā ngai a ki oi. I oi, ai se a, langa e mafuka le a inga. Mafuka le ngu, mafuka i ka le sia male i kumalo. Le ala lea, sa ia ki au o le alofa. Ke lo le ala fo i leanga whai ngō fia ngō sao i ko kongo le, upu whai o malo. Langa we lango ngā inga, le lango ngā le sau lango ngā inga. O le alofa. Nana lea ka koi kumalo, lau ko pule lea. Whawhikai le ko whae ia, whawhikai no mea uma. Ioi. Lea ua koe si kia e ilo ngai ka ngaka whakawa e kaukua ka koe kumalo. Ia o ngā le kaukua lava lea sa whaakingo mai lava o laikiki. Ia lea whaawahu ar kai ngei. E le mawhai ngā kuua. Lea fo ila ua koe kōlau pule, e ala fo ila whaawahuinga le ola kaukua. Ia e ala i upu whai o malo, whaafikai kere whai ea. Ia o ngā o mai rei le kako poro keki. Mo le sira fia le kako i kumalo, ia o kei loere ia sengu e le i whamaria inga. E ala le kako poro keki. O ngā ruenga nge sa whakingo ia i le kako poro keki, pe o ngā iai se kako ngu ila lo, sa kele kvaange pa ia mamaru, ia o whakingo le awana ngā rue. O ma ea o ngā whakingo lo lako awana ngā rue, whakasi ai ma whalelei o le whale aonga, ia ai mai se ai isi ngā ruenga pe o mea whai ngā ruenga, sa kufa inga ia mai lea makanga lava kako poro keki. Ia makua merelei ia, o kousisi lei a sasake. Pauanga ngu le whakaukaro lea wala. Eo, ai sea, lango laua lea kalkongunga lea fio aku lea whionga ia le whionga le ngafkasinga ia FUIMAONO la auli le maria koa. Ia o le sa vea foi ma miska o whakoanga mwhai ngā whaiva. Ia e le kalkongunga sai ai. A le leia wala ngā rue, o le lei foi ngā ka mau a inga, e mai se whakoanga i kua maoko kako i kumalo. Wai pea o mea ia sa whainga kai o kako ngā rue. Mai lawa i le lai keki se o matkaimingi. E le ilo ke arga kua wala ngā rue ngei. Ke ola e ao le wala ngā rue le la. Sa o kakalo fo i le sa ve minska o ngā ruenga, ke dan malo. E lei malo lo fa pea se si ai le se leo le kumalo pe o isi me yang o fa ronga ko ai fia fa se leo le kumalo. Ia ai mol si le fia anga le anga pe le se leo le kumalo ke ro ele inko me o fa ia. E le fo se polo ke kel kasi milion. Ia o ke fa maru lo ia i ko inga sa nga fa pe. E ai o le leo le kumalo. Kako ka le le ka lo polo au ka le kingo. Mole si la fiel ka ko kumaro ia sa ka sanga le sa vea ma miska o ngadu nga kedel malo e o wale ka ko wala ngadu ka ma awar ngadu ka ko kumaro o langa sa ngwa ki wale le yo la ku le se singa pole lua fe lua fa ungole lua fe lua ngai lua ko sa wele se singa sa o karasanga inga le wala le ari ko le i uka lai le uka le loku a le pakpak ia kulo ia fa pe fo ia le wala papa le ila lo ia kako inga ia ko sui le folanga langa o kele ia ka vale wasaki ai o ngā masi se o le lau papa ia ko ai mamori a wala o kako kumalo ia le lava sa karasanga ile sa ve mi ska pe kayangi ia orang sa ngong ola sa le se singa sa lo le se singa ia nga mai mawe la pua ke de vai angel ka ko pa ia man mabat nga vili mai o lo ka ngu mai kulai lai war fa ka dia ia i fo la ia stia si la wala de fa mai lang sa ngong ai ke ia maria o de uso la nga de fa ko uma fa nga ruenga ko ngu le nga e sa mai palok e de wala de ari kai ia ka ko ma de wala le ari kai sas i ukulai lai ia se ia se kai o nga o le wa saule se singa ia ai ka kia mai o se kai mo afiu e fa kari uma le lua kolu o sa vadia ro le afionga ia e fionga ia FUIMAONO la audian ma se ia afiu fo ia
ia la aulia male ko longa ia fai ngo foi la ia ia la aulia male ko o nga o le i a fionga ngei nga fkasinga i longa ofisa sa ka ka ngo ai mo se so soangi ia wa ka ka wa nga rue o le langa fa so mai ia awa ke poli o le a kalsanga ia ave se kalsanga ingi masingi mangi palau ia mame fa penga e mai so soangi awa nga rue langa ia i makar ko ngunga ni kai midea o le kal ko ngunga lava le a le leia wa nga rue o le a le leika ko fa ko anga o le ala le pe kai ange ia o le sa kalsanga ingolo ele fiongei dinga fkas ia kako masingi me fa penga e ka ngu mai wa wale ai le fionga ia le sa ve miska fa ko anga fainga fai le fionga ia la udia maleko wa o ka ngu mai excavator ia o lori foi ngai la wai lori pusasa ia masingi mai fa ngai fai ia awala o le ngau ka inga sai ai sa ngua mai le fionge o manga o le kumalo e mai fa fainga ruenga fai awala nga rue le kumalo e fai kali ar fong fa vai mauku lot nga le kunga le lot ma ko ka ngofia ke le so ma ko kongi ia kalosia ia ka ko mau aku kong ia ola ia o loli ngai o fa longo la aku fa loli ia kalosia ka ko mo kong ke dola manguia le ka ko kumalo vai ngai mai awa ko ke poli ngau ko si mai kai ka yo ngai vai o le kasio o FUIMAONO ka ko ngu ia ku le swafa na audi al maria ko se kasi foi o kamali o ka ko ku malo o ke lo e peko ri mai peko ngo mako le fionga ia FUIMAONO le a ko lupe FUIMAONO ngapu tei ia fa pe fo ile fionga ia pef FUIMAPUAO ia fa pe fo ile fionga e va fonki FUIMAONO ia o mako ia le wala lango fa mo le fionga ngafkas mol ko sira fia a manguia vang fa foi ia ngawo ko ngari ka o kai kai le o ka ko malo le ala le o mako la lang ma o le afa ngo fie foi o ma fa kingo ka ko ngaruenga ele se kala vang ai a ko me ye sa ngo ai ye kai kai le ngai afia a ko ngai ko o mai se kai mi fai sang sango o mea e sa ngo ia ngai o mea i o le afa kingo ia i ngai pa inga pe a pule ALOFA le akua ia e fa ka nguinga mal mangia ka ko fa moe moe le a foi o ko fa fonga nga vaka pe yo nga fofola ko ele e fionga ile kai kai ia ele inga fofolanga nga pawa yo me le fi fa manga ku ile kai kai ngai mar ka ko vang fa fai o le ko fa le le yo ka ko wala nga lue la ngai ka ngai singa fso soangi ale malo ko kong danga wo levang ka kia a fai ngai ka ke fa kingo le 2 milion ale e uma foi ai desse ka come mauai ai ka kalo aku le la wo fionga kai kai pe fa pe manguia ia ka ko kam fainga pe on kam fai ngai ia e kalo klava madenga nga mawala nga mako e kang sari ku malo ngai ai kalo aku la wo fionga mari pai or ka ko vang vau fai au mako wala nga lue la ve fie fa le ia ia pa kasi ai ia mawa onga le fanga kasi nga vaenga ia u fale kong onga le uki o fai onga wa le lei fai onga ia o le lei foi nga wala mfanga o le lei fai onga ai paulo nga lave e kasi fai onga ai koru senga ia e kakaro ko i langa kaua nga ko fu de senga ma fai onga ai nga se ku ala lo aku ile la ave foi ma miskawa onga ia aku lai ma ia o kakaro nga ngi vang fa o ia ngi e ku malo ia e doi o le si va en ala wa fionga de
o kako polo ke kile nga umak ngeli fixe la wafe le nga vai muli nge le mo mai de sika ko kol se la wafe u marka ko milionga nga wasi fia uma e kako kumalo le nga fa maku aku i le fale lengo fale aonga sasakele o ngei fo in mako i ngu ngei o salangi ia o le nga kai se furu wafe le kalesia ku aku lava ia e fai mai lava le filfilinga le kalesia ia po ame manga o ai e se furu afere la ko kupe sa fakingo ai ia isi vaenga sa fua ku pisingisi kasi le vaenga wa kwa manguia ia ka ko o pisingisi la iki o le kere la fai pisingisi ngei ia o kaukala lava ia ngei nanga o le kere o pisingisi la iki ngei kongi ka ko ngei ia o kwai manguia lava ia ka ko milionga ngei e ala foi a ka kongu a inga kai kasi ia mo kwa fa sa fua e o foi ile kufanga foi ka ko fixe la mulmuri le fa la pokonga ia pe la unga fa pa langi la unga isi o isi fa le isi a inga melenga nga ka ngu mai ngai ia are ka karo lava le ko fa fonga mai e ko fa popor ka ko 2 milionga e ko fa muka ke lea fiu e lava fa soa ia wale ke le akinga ingo ainga ia mai se LUMANA'I o alam fangau ia ole ka ko ku vai le ku la la sa poe ia o nga foi wo fa sa fua ku ka ko milionga pe o nga ia ile ko faingole fale aonga le sa poe ma ku la la ia fa fo ungol fale aonga ma le ko faingole pa le aonga ia mai se fo ia le fale aonga fa kai kai ia kongo le ko mau ia nga kala la ia le fale ang fa kai kai ia nga fai umai ko per ka ko milionga ia ele kasi se kanga ko manguia ia le fasta fua uma or ka ko lisi foi i pokas ia mo le sir fiel ka ko kumalo e ko lus furu afere saul ka ko kumalo sa fa maku aku ia awale kinga ingol o le kolisi pokas ia e kusai foi ia ma se saul ka ko kumalo ia nango e ko kele foi ka ko ia olo wa ka winga i foi ia non fanga i ka ko kolisi ia okay loa ia nga u ko si fiel fucking on ka ko polo keki ai ke fa marurua ma o waso ku vai maru puenga o le a se ka ku o le a se o nganga ko longi fa ka va e kusai male fucking ngo kiu kem faiva sa fe nga ia i ngei koru male afa kausanga ia wa paula wa se me o is ka mo fainga ia e wanga wale uma ia le lima kausanga ia e fa kai le ku o le lava sa ka mo fai ile me ngaka in mafai ai se ranga e manguia i ka kalo ia e sunga i fa fenga inga ia la ko au nga fa kai da le vaenga ia o a foi me sa fa kingo malelei ia ka ko vi ia le kua o a foi me sa le ma fa le kong ia ka ko la foi e ngule ainga ia ele iska nga ko ngo foi ai ka ko kakalo i le kua ia e winga mai pelo nga manga ia ma mai le file mu ia e fa ko file mu ngai le ka ko kumalo ia la kakalo malau kala sanga pa ia e ka ko kumalo i kupu mai me se le lo ka ko kumalo yung kulanga fa lupi ka wanga o lo piko va ma o valvolsia o le la au e pa ia e ainga ai me se pa ia ka ko fa le lua fe o ia i ko fa ma moi o ke fia au nga pe moi o ke fia au nga pe moi ala le kofi o ka ko kumalo langa le anga sa lima kausanga ele ai ka kia kuinga ke le fa ka wanga winga lau paloka ai ka wanga u olo ma u fa olo ma awa ku lo ko pa ia o fe o ia i ko fa ia e ka kia kuinga ia o ngai ngari ko fa man moi ia o ke kalo foi mangule ka ke mafukai ma le sui fa o le ka ko malo le fionga ia FUIMAONO ka ngoa ia ka wanga o kalsanga ku malanga nga mawanalo o umang fai ka upu makakala ke loa
e ala ngai ai ngai ala uli o le soafa FUIMAONO mo ina ukala awa e ivi koko ango ua kalupao ua umanga whai kakala ia ai peka ia e le mawhai lava ia loufi ngalo ai ngā se karusanga maskua lalo ia e ilo kaimi e ilo kai au ai ngai fo e mua lo kingo ia e ke kai lava ngai ke kala vou koe au lelei ai ngā se karusanga se uso o feo ia lau ko fa ia e vaku foi le lango pe afa pe e le ase kala lumanga ia fai e le kafa lo fingalo ia e le afa inga na le vaenga ke lo foi wa saungo aku le kai ia malua fe ngai foi se kai mo sola i le lua pikola au ia e winga foi la le vaenga ia e le afa inga na le vaenga ngare kalu aku a fai le ai ia ka ko ku no mo le akua ia ka ko walo le fainga paloka ia ka ko mau se paloka fifile mu mane manguia mai le akua ia pe o se kala ku le malanga falo manguia kele lausunga de kai lausunga kolio sangene mat farkua ia kai ngange fo i kalsale i pa ia la fainga runga kofi le akua mala ko farkua anga le le akua ia ku pupu inga pe fulo senga ula ele manga ronga nganga pa ia wa fo ile fenga i markau singo e kalesia ia me se fo le kau swingo le puvaio le ola ia wangi nganga skele mo ia malanga luenga ia nga le akua le ka kungu mangia kele lo ko pa ia inga e mai se ale lo le ka ko Falealua ia por ka ko Itumalo Falealili lua ia anga le leile ku ia ke ko ia anga le foi le ku le fai mo ko le ka ko ngai fiafi le kleinga ia leuka e va ku pe o pa ngofo ska me pe o ka wifi ka wa e ia lo fangie le ku mo pero so fu ma lo inga mo ale o ge ngau ko pe so lo foi ia mo pera o fauaukanga ia warkau singo ainga me se de kalesia malengu male Itumalo ia anga le kolenge ia so manguia kele ka ko fainga fifili manguia le sa kama kai au manguia le sunga kai mal ka ko van fai so ifo mai manguia ia e manatu suniata wilitini le tatou whaamoemoe le nei aso. E le to e whaasilia fo iso mātou leo a sauno atu le fionga li whaipule. Fionga ngā kasi a FUIMAONO. Paula valea le tatou Itumalo o le nganga o le whaaftai atu. Whaaftai, lo tau wafio mai, tala mai ao. Leo tatou laulua fisirwhai o lautou tari whaaloalo lea, lautou tari luma whale voi lea. I le afio mai o le tatou ainga o le whaatutua i le tua sa mo o tasi. Ia, ma le mātou o mai. Le o tau whaafonga mai, ia, e opo le sa FUIMAONO le tatou ainga. E le sau whaafia fo i se taimi o se ainga. Tatou Itumalo o lo ua le taritununga. A whai o le taimi ni nei o leo tau tele ai lo tatou ainga i le tau whainga mo le whainga malofo. O le tatou taimi nei. E a e MANUIA le tatou waa. Ia pe a tatou walo whatasi. Tau foi manu le tatou whamoemoe. Ia pe a tatou pulpul lima whatasi. FUIMAONO loli. Ia o whale anei. E le oio le uso. Uso tau whengai uso tu ofe. Le wa sisi le mai. Ia, wala lango le ainga sa FUIMAONO e lango le uso. O mo foi tatou fai upu matala. Ale ai ma wala vano. Tatou fasoa. E nganga la vai e tatou ma wala nofo whalfani. O le porkiki. E o matai au. Tatou ainga. E o altunga mau tatou o fai. Ale nganga malfa moe le fa o lolo mau atu. Ia, nai nalto fa malfa tautanga. Le mala ese ina mala ese nei o mo foi faita top a tato tu ile tu me uma tato Itumalo tato la lango fatasi ia matato fusi fatasi le fau malo tato avel fa mua ia o tato wa inga tasi lo nga fa ia sa mo fia inga o mai le tunu manuia la sunga tai tai o sauninga ke leo
ia e mai ser fatua manuia fo le tala lea wa le paia mawalunga fa fenginga taulangi ia umilo tau soifua to te mori maui mela tupu tatou talitonu tatou valauina ma le tatou teimi lafo le maa ma le masasalo lo soifua le atua le tatou teimi o faamanuiaga tatou sauni talia ma le faafetai le alofa tunoa o le atua i galuega ua mana fai o tatou matua manuia le paia o sa FUIMAONO ia tapaau maiga tainane faleupolu o tofiga ia tumalelea laulauga leuta ua le vaifafo ma le faafafega ia le tausiga o le tatou Itumalo e tatou te toe Feiloaiga pea i le lofa ma le agalelei o le atua manuia le tatou Itumalo lenei fiafi ave o matou ola i aogā vaega faaufai tautua Samoa soifua mai manuia Yo le vaenga faupufai ua longo faakukuina fo'i le kupua ma le lao ai o aiga tuai le aufaigaluega le kua ua ese fo'i lagoga le fa'alogoga i le gei kuaso mai mau o la kako mafukaga peanga mawhai o ngā whai ngei mea uma. Ala ua whionga i le kai o ko sui whaoriori mo le whamoe moe o Samoa. Sa o ko ka alo i le malai ki a whau. Wa anu le ka ronga ma le whaanga kama. O le filinga o le makofi o le akungu ua wase a whalwhare. Leo wa e fio mai wa e whararo karikongu le ka ofi wa e mo mia wau ko mo mia le ku lalo le au mai moa. Wa e le ai a se mea e whai ki a whau e le o maua le leire ki via le ngu gei. Ko wanga yuka o le anga i kai o le anga i sai sifo. Whai ka winga whakasi. O kou mo kou ainga mo kou kupuanga mo kou ngu. Le ai se me o lilo. La uri. E le kereng i whau kuanga le ngu wa sa ngol whai pule. Paua le whau kuanga mua mua. Ia e ALOFA ia Samoa le kau muli aku. Rai muli mai ala i loa. O e leo e ku le foi o le whamoe moe. O le foi whaorioli, o le foi e ku. E le kuua e le ngikala vangea i e liva le foi. Ra ua fionga le lauri e le mari e koa. A rua wharongorongo le rei le launga o le kai au. Rei kaukara le uka i upa ia mo mamadu. E makamuri reanga o oe o le kupu o le nguru ngei. E wharongorongo Samoa. O le kaua e whaikonga. E o mai ai Samoa on kala. Ma warunga le aso. I lau ka penganga whakoanga. Ia o whau kuanga vai la avak. Ngā ua akul whau kuanga mua. Ia e ALOFA ia Samoa le muli mai ara i roa. Mua e o mai po lea se kala le au mai moa. A o e aro whaiva. Whakaa le makofi le kungu. Se whiri se a whauare moka i kia whau. O le maoka e kou ke api fio aku. Leo mafuai ngā kupuru kou vivesi. Mo kou api fio aku wa umanga whai e lau ka mama, le whawai. Ma kou rei kia whau.
ngā o ngā kakala ama savavali ai. Mafua o ngā whesese ai la uli wa kere le ngau ngau o pūrere wha uka uka. E ora whai mamango le kanga whapenga. E le ora ai se ainga, e le ora ai se ngu, e le ora ai se maro. Wa uwharongo aku I rau maoi oi. I kala ma upu a kangaka. Awa ki wharongo iai. Ne anga whekarai whai whiau anga le la, sa ngoa. O le upu ale makai o le ngu ngai ku peipea. E ila ai ngwa e lea. E le whape I ila I pea. O mawhau whaunga o le kangaka ora. E maloro ngā roko mo ia. O le pa ufo I ngā ro kako urua I ka ngaka reka mai le kuspa ia. O kou fo ngā wale rei whai kau. O le whau kuanga e lua, lauri, ave ese le aisa mal kako maro. Ave ese le fuara au whatai. Pe a whai kou ki kukoa ma mawhai ngā ave ese ma maua ka ngaka ia. Ka ngaka ia le kumu le maro. E roa kua e pula lima whai pula rungu ngei. E kere whai ka ngaka e o mai ma kau whakau mai koe inga. U kau ma whai le ngu ngei e ke ke aku. O le whapongai o pupuanga. Mai o le whamale penga o ainga. Pe kai 4 milionga kou ke whawai mai e ave lea kungu. O le malaya o la alanga. O le whai o ngā. Me o le whai lele. E karo si awanga I mawangi whai pula ro kaku paki. Le anga o le me sumalie. Ke leilo aile la rangi. Pe ao rai ke kūle rangi. Whaukuanga e lua. Ua e wha o loa mai lava I le whangau waku le. E oa I le aonga o onga li kaya. O fōwaia I eiku pekele. O le la ua waku ia ki oe le mele la whai le nguru ngei ongo le arofa ia ki oe le kele o roki ngā inga. Le la whaasare whangau nguru ngei. E le koe whaia. Whamamaku pe anu al maro. Ave I nguru rai le mawhau whau musanga whai pēra ngā mea. O ingei ka oko rongu. O le karu sanga rongu koru. O le kofi le ngā. Wa uwharongo aku wa whai e refa kua kaukara mali maka o kofi. Wa mui ka ngaka I ronga le kaukara le whare fongo. Vai, o le fongo a Samoa. O le fongo o mawhau fongo e ongo sifuru ka ngaka rai e. E koa kere ka ngaka wharongo rongo ma mawhau whau. I ka ngaka e sao ngoa ma whekalai. A whai o le ara kou wha ia I mara kou wharongo I ranga kaukua le whai le kumaro. Sao. O ke ofo pe a whai e ngalo I mako kumaro. La uri inga e vai e se furu fiku pasi e la lau moso oi le sa kausia le kumaro si umu mai ngei. Wa o ki uma I le awala I ki avi. E. Ko e bawa I o ngai pasi e whekorofi ai. O le iu o a kua. A FUIMAONO kiko maronga ma. Le kau kuai le kumaro. Le kau kuai makongu. Ko ko wharongo ia e ngofo I le roku. A whangau ngei e ngofo I ngei. O la. Pe ora o la ama whase mea whakaria ia a walava lea. Ko whai e le wharoaro. Alu kasi ko e lava rau ngofo inga le la so. A uria so ora ma so marosi. Ko e foi mai lefa mai la uri ngal kai lua ngofo inga maresi. Ia nge umi sa maka ukala. Walo whaku o vera le whara. O isi whaku kuanga o ngā. Mauaru ka keimi.
Wo fa rongo ni ka ya o ni fia fia nga la vai ke le maria ya ke o le upung fa pa ya no. Ia o ya le me ave o nga o le ke sa ule ai ka mari ko amale ai nga ka sa pua. A fai o le fia fia ye lo roko. Ya fai ye lo roko. A MANUIA ka ko fa mo o le ku malo le kangsa. Ku sabe le se ko fi le mako fai pule. Ila fi filinga. ALOFA ile kungu. ALOFA ile kungu. Wala ba o e ku. Maroro uma i FUIMAONO ngai ai o ave pas. Ya leanga e ave loa ngai sakia le leo. Ai ALOFA ku ka kau foi un ka ko maroro. Wa ka kau nganu ko inga fala kalaka. Ile esi po feo ye se me ALOFA ka yao. Si fa ro le kiki lea. Ia unga kako ka mavai lea. Wala masala. Ia mau mai pel koi. Mari mai pelu. Pelu. Como mais nada, como ele foi por ele, olha ali. Fez isso de confeccionar igual. Vai por hoje se é um aí, é sui confeccionar. Sui, já. Capeng me perco. Sui. Vai me como. Que cu? Ah, pinguinha. Kafa mayo. Ali luar mereka jauh ya. Tahu kau ni lepo. Tama, vai nga fa fai le mo. Yes. Solem lau. Ya. Querelo con coilo. ¿No? Olea fai makamuli. Kau mo fai nga sa feng mo bao. Lea nga. Faka fai la un oleaso. Wau ke le rope ko ingia. Lea wau ka ngo aku le ka yao. O roko o fio mai makuku la au. O le paia ma le mamanu o le au mamala o Samoa. Ele ai se kofo vai ai. Ele ai voi se eu malem. Fai ma le faro aro me uma. Wa li kia fangu. O le kau mo whainga le la fo mai. O mai roa. Kakamaria le vaenga whai. O le vaenga lea. O le vaenga whai. O lau kou whakamari u sa ungia sa whengui vao. Whabea fo i le whale lua ma le ngai ku marofa baroko. Ya, ole. Au por le nga wa yaile. Pa vivela ma ka papai. Rongo kai. Ya. Ka ko wo pisu po sai. Rongo kai lea. Kai kala yo la me kiri.
O fara wasa. Mai. O le ko fa lea. I ka ko vai nga fa fai. Pa se ko wafi. O logo base se ko wafi kala. La ua fionga ile lauri ele mali koa malia lo fingalo maki kiva lo wai malongu ile oyo sesi te kele pe kiki po wiroro walu de kua palo ya po mai ya ora ura male ura kupea ai jesi ki apolo I fa ura ngele ura lo mpu lewa po mai le vai lo malo suinga Hello. Mawe yaide. Famvela. Ya, male. Papai. Isso como é americano. Fea. Ya. Olha sua caída. Cruza piso para mais fafo. Ko fala le kai le ore fakamari ya ko fala le o fiong FUIMAONO ya o lo pase se casi le África lá o le sui fong fekalai langa lo wole e mali rie o go kele wa le ya se o ko ele ainga ele ngu le ainga ngu nei le mafai o ngala ko sia ele lima e muku male kanga ka vai wale lava mai le fofonga o le fongo ia o le ave ia o paau o le sui fa o le o ainga le kai le nga o ke mau paolo le mulea o mai le fa ro kolenga ia o pau pe kaule o e o vo ele la ole sua kuch me jupo kai le yor malo yo lewo fo waku ko fai le sunga ile so I fonga fekalai sau fafinga ngaka ya o paje se lewa ko le go se ni me será para pau Feixe menga Ole me ALOFA leo a fofo wako el pago ngu ila ufionga ngawia Malo pale malo
Mako fa longo aku wae ya ke ole ngapu sam takumfo. Papagai pale ngofo me wa inga mungu. Ile ngalo oe na ro fa ka uva usaungia. Ile ka ko mu. Wae ko sera wala. Na wa fioma wala kukalenga ko lupe. Ole kofi ole lai ku ole ka ko kumaro. La nga fa ma na ngofo ile kelen kala mangiu ngo vai lua ile maroka ko o ka un fa pi lua ko fi e mai fai kas da ro fo sa ngi e ko se la wala o le fioma ya ku mi fongo ku FUIMAONO kui mapoao se ve vagas Samuel me ALOFA ka kungu ila ufiong kol se la gala ya o mafkano kinga uyo ai la foi pura pa ya le wo ku ir le me ALOFA mol mako ko fin fai el mako mu mafkanga kinga ai ole mafkanga kinga ole fa ku wa kinga ngi ya so lauli me ALOFA le o sa ngia mol ka ku mafkanga elima sela kala ya o suide o la fai ke le tatiti ona mai a la fai ke koa le kofa ya ka kiki yunga le suafa male ngoa wa ka wa yai la fai ke toa ya le si mau paolo le ma ko ngu la fai ke koa ele ko era ku le la fai ele lu se la gala sui fa di sana na kasi samainga mai de fai mai a korio sa ngia le sunga ya korio le me ALOFA mo lo fionga le fai pule firgu kol se la gala ya wa kuma ko wengi si oya ole me ALOFA le fa umailo wika ya ke aulauli ka ngia la vele uka ia mo la ufionga ko se la gala le si sufa di le o kalima la ufionga ngauia FUIMAONO ke sebe ko se la gala no me de di sa ngia le uka malonga inga ingei e se longa inga lai faf ole avion ya ko lupe sa ngia le uka me ALOFA mulo wal faiga ka lo sia lo palo ka la ku ngaf oi le sufa o anga ma dua o le u yoane ole sunga ya le u yoane ya ke kusinga na ya FUIMAONO disa ya ma ya FUIMAONO disa ki a ALOFA kwai ave ana la e fielgo querido ya o querido befia o maliko yo pasolo le so mai ale o ko na ya vai mo ma ko ai sana ya la mai le no ponen me afa o FUIMAONO ke wa sa ngia sa ngau ya ma le fionga le makwali ya le siolangi fuiva le me ALOFA lima se la mo oi e fio ma le vanga kamera mino mala me anu ni le ila chen ma singa rupe ka ALOFA ya vale tua
Ia. Feiava ko inga le kongu. E lua se la guala. Feila. Leanga ele lava lo leo e fai ele fa lo ko inga fa kongu le mako pulenga. O ka ngaka le ingo ya le konga le nga fa ya langa ya ku. Le langa mo le ku le fa lo ko inga isa ngani. O le ale ia se maa o le pai maa o safengu i mau. E koe langa. Wa uma o nga pai lei. I ko fai o fo ia sa kai le ava. Mal fo yala. A fa solo le fai kau. Fio kap sakele mo ngalo. Alo le ilua. Uma nga pai. E ko fao kalmalam. Kawarunga mal kawalalo. Fapenga fo. Ele ai fo ia se maa o langa i pai maa. E fio sa la alcoa malo sa malau. Leanga o le pui au e fakili mal faleongo sa fakili. Pui le launga le kuyakua. Pui le launga le kamaloa. O le konga le urupua o le nga whaialanga ya akua. Ai au fo i pai maa. O le fio mua kia makfungfale. Ne aia se me langa wa umonga keu e whare koru. Ka okora ia salangi malu sulo kwangi ti ko ainga. Pa ia ma runga o le kai au ma le aso. Wa au fa pe aku o le wa fia ma papo i. Ainga ma la ko kama ma la ko ai. Ku mo ma pule ainga le kai ko le fua. Ia fa ka okora ia il mo ko le ma ku pu le ma le la ai le. O lea sa kau whakala. Makala ponga. O alofa moripo. O lea fiongai. O le sunga i le whawhengainga le sunga i a kung moso i o sia. O i o le whaite au whakongu al makanga luenga. Si umu sa whaka i Falealili. La uli al mani e koa. E asu vai maru i puenga i le kai au le ngei. Kalo fai le malanga o savali lela. E le fa penga e ki nga le faula. O le po, o le feangu, o le kauemu, o le sasa, o le ka, o le pale, o le ka o fau. Me umanga nga amo Yesu le penga malanga. Leo e amo i le so. Leo au malanga lea. A e kingi a i le kunga mau ma koe ku mangu malo. Te ika ka e fai au pu iau ki fai kua. Leanga o le whakungunga le whaitau. Wa e ku mangu maro. I le oki ma le kunga mau. Kalo whai. O lo pale nga. Le kai au nga o le pa weka mo oe ma le malanga lea. Le e sa ungiungi ma le whaikoa le rangi. E ka kala pui ma whainga kama me uma. Sei whauru whale ka ku whainga malo. O nga lea. O le ko o lo whaku ma lo loko. Kurou. Ai asu vai maru i puenga. Se ngā ruenga le ko inga. Whakong. O le sa lo pale whengai le kaiminga puapua ngā kia ai. Le kālesia. E le ngalo. O leo au wha leo longa langonga. Kaiminga amu ai le puapua ngā le kālesia o ao. Le asa e kulai mai ma le whenga malo. E kau awe whakasi ki ngā. Uange. Whakai o la pule lea. Ua koko kele. A wale au whaingaru ko kofi a lea kua. Mo moli mai o lalo whaanga mo oe. Ma le ainga whako kua. Mo moli mai o la wha mai senga. Mo moli mai whaingi o la langonga mai vai. Wha mangalo se la au nganga. Ua le kau i lau kou sirsila. Au alo loko ma le nganga. E kakalo i le po ma le au. E wha manguia ia ke oe. Male ainga whakokua. Ia ko kou kou roko. Mai au kou alo whangia. Ia le kofi maali e o le aku. Ma Samoa. E le ngalo o kou i la kou kalo.
Ya, la wafionga la auli, Alemania koa. La wafionga on sai. On sai o le pai e whalongolong Samoa. La wafionga FUIMAONO kiko, la wafionga FUIMAONO koilupe, la wafionga FUIMAONO kei, ia mai lako uma o e kau ringe ko inga, pai whiau. Ia ai maise o longa wharikua, ia susanga, ia le ainga sa maria koa. Wa momoli mai o ngā lofa anga mo ko uma. Wa pupu o la au, wa le au ai lo la fasoa. Ai kau o se mea, e longa ai lo la nganga ma le la lo lofa, FUIMAONO. Ma ku mai ala ka sanga mo ko. A walo ko fa mo i MANUIA. Le la ka fa ya. Ya. Ole fak maria. E wa ye le vai lolo mo longa ai mo sei. Le amo sa le. Ya, suka sua e ole pusa pisu polea. Leo wa kaya ko ngiki ka mari. Ole ia le sa ka o ko fanga al mo ko nga luenga le ole pu mo le lai. Ole mai fongo ku salang. Wa ka kala ile so e ko fa ai le vai no fa pai mo le ko. Ya, oloko pase serea. Kasi le afe kala Australia. Loko pase serea. Ka pengainga le sungale. Ko ka fa ko male. Perkua ya susanga. Ya, loko pase serea. La ko fa lo alo nga e ka wala mai le sungal pai au. Ya, sungal to in fa tonu ya tu moso yo sia mal pertua ya susanga. Ya mau la lo fa anga mo le vai ngo fai mo lo fionga le kai kai. Mai ma fa MANUIA mai ya ke ko ia MANUIA kele el fai mo le sa kama ai ia si wala le ai pia kawak la wa fionga mo pola ngalosa e ia o kingo mo wi violeta fa o sa poe salang o so ai nga wanga malai masaku yakua o le fai fiau malolo sunga ya mau ber kalola ai maka ia o le kama le ele ma le kama fasau a wasa ku ya kua manganga malai ia o le ai foi ma kama fasau a wa le fionga sa fengu vao o le fio sa la ko malo sa blau le wala ka pengainga se falo alo a wa la o fionga ia o le ko fale ila o fionga mo pola ya Europa se la fai e ni maselau ya fa malulua ku foi wa mal maloar ka malor ku mo le lawai ai le lava me ku ai la launga ya fa ke le ku mo lo fingalo mo lo ngalo mo lo ngale ya MANUIA ge yaso MANUIA le fai mo le asa ka ya awale sa kama ya MANUIA kele ka ku mafkanga o isu ameni kau kuku dah meni. Hawia lele wa fokulaia poku orkup. Awasa langi malofsula e FUIMAONO sa fungu vao kapau maula ko ai. E pui ale makua akai ngange le mamalu ai sakai apa. O le wa malu ka we le mok. Ele ko yomi foi la se leo vai. Paua le anganga o le yaso e fainga ka le kofi fa oli o anga fa le fionga ya afam sanga le ongi o le se yaku longa kuangange le ua saukia i kokongu o le afio anga ngai o le ala leo so mako leo le fio e la ua fionga i kaikai
Aya le paia mawalunga o le fonga fekalai ma le vaenga fa upfai o le fakbokua. O le ala lea o le kulai aku o vaidi. Ia onga o le mako mangu le afafinge o vaidi. Ia le afamsanga lea e se ei mai. Ia fa pupu se leo. Ia alo maia. Leo le akamawhai aku. Le fionga la aulia le mari koa ma le paia mawalunga le ainga. O lau kou whaalo alo lea. O le whakamari. Fo waku la mamsa. O le sua kali sua ia o le mang papalang i o kua painga. O fika i aku i le lai rea. Fo waku le kofa le ka ko wainga fa fai. Momori aku i le lima salau kala. Lawa fionga i le kaikai lau sunga le lau le mari koa i aro mainga. O le ko whalea. Momori aku le ko wha i le kia kusi le lima salau. Lawa fionga le makua o sori a famsanga leonge ia alomaia o le ko whalea. Momori aku le kia kusi lea. Kuala o wairi le kaupala. E kasi alo ka lunga kasi lo ka fala. O le foi wakingi ka wa upore o le asol ngai. O le ala foi le o ele fai mafonga o le fionga. Ia pore fionga ka ko kai kai. O lo la fo le. Ia. Ya, memori aku isi au. Lea. Lau saya dengi dah. Alwaila ya upo, oni ya fiafi. Ya, kako kiwia ila kasi pe yo upo malain ngai. O mangung kako Feiloaiga, o mangung foi kako ke kau mavai. Ya lo fangia le kualo ko saukia lala. Mawalau ko fa lele. Male fa furuinga o le pa awa Samoa malanga fa fonganga e ala i le kai kama i lau ko fa o fa le ngei e le ngaka Samoa awa kungu e mamao lange mama inga le fainga luanga pai ale kua wala la ko ku fa sau kongo le kumalo mawal ko fa wa sa fengungu vao a se fa ko kanga kau se foi ia awa ka wanga se maupu ya Falealili ai ola se leo ka kala fa kai. Avagulea vangoa i le o le whawhenga inga fōu lea sa whengui vau o le kare sia me kisi e sau i saka puara ma vale a kiu e iei le mea o le fia karangoa kua e se me vale a nganga o ke le mwhaingwhai e le yara le ra manga vakuia Ya, tūlai lava ma le whaete nei tūlau le aso. O te langona fōi ua fia tala o whileri. O nei o le aso atai au le aso sao tamai e toi maua le si aso sao tamai le tau sanga pia whape AMIOTONU umata ma momori uma iei le atua suifua. Au le so ua le manofo nofo.
ua ou le manofonofo o te nunu atu faatino o tausala paia ma mamalu sa mafaiga o le maota nei ai o le a fagatonu lei fiamaina o a'u ou te fia faifaipule o te fia tausi faipule petai o le aso ma le faamoemoe umana o matalanoa ma lo'u atali na ou faia ma le mautinoa o foi o se tagata e le o a'u se agelu e le o a'u foi se peofeta ae lagona i o'u tino mea e tutupu na ou faamanuia e lo'u atali ma la'u upu ma la'u tala ua ou lagona lava o le a tausi e le faife'au mea tisi se faipule i nei salani peita'i lo'u atali sauia oe ua o manatua e lo'u loto le tala le poto o te le avatu se upu e afaina i lou finagalo a le uiga o le faamatalaga i lenei aso talofa o lo'o fa'afofoga Samoa o lo'o va'ava'ai Samoa e tasi lo lualuga a o le falupega o lua e tasi le gafa o lona uiga e uifo tau le pa'u e tino e toto e a'ano ae ua o nofonofo lava ina ua saunoa le ua se'ei le nofoa le Itumalo o te le o lalago ona fa'apea o se mamasagiga po se mamafutaga o maiaia o aʻoga peita'i afaia te lagona lo'u loto lo'u atali e faigatā o le fatua'usau ao lea se'ei ma tausi e le suga i le faife'au matua o le tatou nu'u o le fakasā le tofi ae peia no fai atu o te fia tausi o te fia faipule ae sauia oe tāo i le upu o Solomona ua e manumālo le palota upu moni a le ua fai atu a o lou manumālo sauia e pule i lou loto o oe o le toa e te aea le finagalo o le tua le ala lea na ou fa'avagavaga a fai o lo tau fufo le ngase a malo fe ea o iai le au faigaluega o le aso ma le afioaga ua ou iloa lava fuimaono o lo'u atali e tali fa'aliali le atua ae ua ou tatalo atu ia te oe le atali ua tutulu le tofi o tulaga ia ou te iloa ai e le o mautonu le sauni ae afai fo'i e fa'ataunu o le ata va'aia lea o le galuega o le ʻaufaigaluega i totonu o le afioaga ua lava lē ta'u atu ai matou te lē fealofani matou te lē o matimati matou te lē o tualalo matou te lē o fautua i tama fanau ma alo le afioaga o le ala lea o lo'u tatalo atu sauia o le atali'i ua ou loa fo'i o le a e fofou e momoli se mea alofa auā le vaega fa'aupufai lea o ina ou te iloa ai le toa o lou loto ou te iloa ai fo'i e te lalago i lou uso sauia ina sulu le pelu o nei fo'i le afiafi ua ou tapena fo'i e tali oe ma lau komiti auā le fa'amoemoe lea ua pa'ū fo'i le tanoa o le fuimaono fo'i lea fo'i ua toe tatalo ua uma na fola le fala ua uma fo'i na tafa'asoa ae vai oe le atali'i afai ua iai seu tamao aiga ua tafea i le auau ona o le tofi saula ia lalago o lo uso lea e alu e fai mo lua sui e manumālō
matau ave le suafo le tumalo a sau e fatari i le atua o le atua lava e iai le tamao ainga e to sa saa iou a au malo fina ngalo a walo soifua au auna o oe o le tangata tautua e te tautua i lo wainga o le alalofanga ai te whaamuamua le au whaingaruenga mai o lo tangata e sea i tutono le afioanga sauta malolo fatasi fata mali o au peia na ufailoa o lo faia o faia o lo faia au o te talo atu fale ile tua lo fina ngalo ile nei tula ia o masi ai le vaenga fai ua taunu ilo ua fioanga ai sauta po le fala sau se yo tata talo ile tamalea o le tamala valea o e la valea lauli ua umana tolo tomutu palpala ele tatai o sauninga ai ai ale mea le e fafangu mai lava i lo lotu fai mai le fetalainga a Yesu e le tatau i le waina fou na utu i le fangpau tuai e le tatau foi o na fono le ia tuai i le ia fou la uli sa tari le tua i laua fionga ina ua manao le tua se ia sui se fangpau e utu i le waina fou o le fangpau sa sui o le ngoa lea o le whaupwhai e ala i le fast a o le waina o outou soifua peta a whai wautu se o le finangalo o le atua ia toi utu i le whaungfou awane i fono ina le ia fou po le ia tuai i le mea fou o le pumoni a whaftai mo le whailoa a lo tanto nunga whawhai au malau wawa ai a Samoa e le mana nao o tangata i tupe e le mana nao fo i o tangata i se tamao ai tasi ale ta talo a lua tunu e fia upea i lima ana mesina o ana mesina sa toi na mai e le tua e soifua masapi ai wailoa ala sa e la lango ina i nei tausanga ua mawai ua toi tupu ua toi whaonga e le o le waina fou e alea ua toi la langa ai mea ua tūrai e Samoa ia nei whamata whauloa se upu au le ala leo lo tūrai whaftai mo te unga te whai masui o le te tai o sauninga e mai se la inga sarvi la auto whaloalo e ala i le seleni matupe pa ia sanga whamanuia le tua ma sanga whatupu le tamao ainga i le Tatou Aiga ina ia la lango matau i manu lo auto whamoemoe sanga iane ai o le tai sanga iane ai o le tai ia taulu toa fuafu te tofi e le tua ina ia mawhaina tari le finangalo male manao o tangata ia manuia tele le Tatou Aiga whai manuia ale a whionga nei ia manuia tele lo watari sauia tata wai mo lo whaloalo whaftai ia au te manatu o leo waifo le tua mafa fili malae i le saunoanga lausunga i le tausi matanga luenga e mua na u whapoi le vangana whaalofi sao tupu nei le vavau i muli no manu au sala o te mua i sulu foi le tausulunga o mua i tā le tawai mato o le nei aso ma le whamoe moe te manatua o leo watu mai langire langa alia tama whainga pe o le upu i ainga i le tai e tele aso a le la waso
ai tautala aso. O asiata hoi le tautala. Tino, Toto, Ivi, Ano. Ma le tō whae le vai malae. Suli mai ang fili. Ia, il paia la inga sa moe le oi. Vai ti, ma le vai malae. Malu le ala taua. Tino, Toto, Ivi, Ano. E le suafa FUIMAONO atanoa i Salani. Salani ma lo sula tuani mpita vao ainga. Ai maise le lawa fetalai o le tofa le ingoa mtua. Lo tomua ma fongava yuta. Pa ia o tanto Itumalo. Ole afiafil nei. Ole afiafi na faia le atua. Tātou te lau lua fisila fai ai. Awa. Ole atua. O ia e ole pule ma le mana. O ia e tatofia. O ia foi e ave se ina tofi. O le whaanga tama po le vaenga o tātou wā ngai atu iai. Ai se a tātou te lela lafo ai le atua. Se i fili mai le langi se tofi o le tātou Itumalo Falealili lua. Lau sunga i whawhengainga e aso atu vai malu i poenga. E wha malu lua atu foi la o fionga la aulia le mali atoa. Pele ia te au oe, nai te iloa. Whengitano sofa le vanga whai o nei fio FUIMAONO. O le mafuanga fu nau a leo no o tonu lo tangata. Fa se tua ngalu mal vanga whai. Ai o tu to atasi a wale wha moe moe. O le tanto whainga malo lo LUMANA'I. Nei teo wha peala auli. O e fio mai lo ainga e le wha alo alo atu. FUIMAONO atanoa mauna ngafa. Ia. Tō wha malie. Pe ili pe lau whalavao. Ai tau ai na whai tau ane ai. O le iai lo ainga, pe ai sau Salani. Langa o tangata malona tupuanga, o tangata malona ngafa, o tangata malona ainga. E ua tau i le pau. Ivi Toto a Ano. Lau fionga i ngaftas. Tama tau salanga atoa i papa. Alo maia. O le atam whai atu lo ainga i Salani. I se whaaloa longa whaatau waa wala o fionga le teitei fono. O le vaenga whau whai. O lau whata mali il nei. Ia o le amamsa. For what? O le sua talsua o le pusa pisupo. Ufi atuele, manito tamali o tonga. Ole ngole ielea. O alofa na, o alofa nei. O FUIMAONO atanoa e fast mai ai lunga laulu e tau i lalo i tamata mai vai. O lau tō whālea. Ia, te iloa ai. Mativa se o uso i Tatou Aiga. Ai wana o se awhetala lea e moli atu ai le whaaloalo le naa. Lau fionga FUIMAONO, TITO, ASAFO. Se o ta ua le uso. Aua foi le whaangape lau saunoanga. Ai malia lo loto, o se lo va. Ta alo le whainga PALOTA. O ai lava e filifili mai e le atua. Tofi na e whai mo le tātou Itumalo. O lau tō whālea. Ia e moli atu na o se lua se lau tā la. Whapea leo whamtalanga lau a fionga le taitai.
Ya mesel pa ia le vaenga fa fai. Pa ia le papasina ole, au fa ngaluanga stofi le tua. Lo fa fale le malu le pa ia nu ma fio anga o tantu tu malo. E mana o mia la o tau talo. Tatou no manui luma o le tua. Tatou SAILI i le atua se tofi o tatou tu malo. O ai lava e tali fa'aliali ai le atua o wale upu fai o malo. Fai a lea mo tatou. Fai a malenganga fa'aloalo. Manuia telele. Pa ia le vaenga fa'u fai. Maua le tō fa'a utu. Pupuina la utau fulu. Fa'aleanganga mai le atua pa ia la fai ngaluenga tofi o le atua. Ia le tatou no uma le tu malo. Ia i tal tonu lo wa vanoa le nei. E fia auna. Ma FUIMAONO fo ine ole auna. Na auna mai lava ola ititi o mai ia le taimil nei. A tola o topule. Fai au ma vai malima. Fai au ma lau tau leo. E mamolia lau tau tofa. I upu fai o malo. Manuia tele o tatou tu malo. Manuia al vanga fa fai. Ai o wola i le alofa o le tua whaftai. Whawhakai le whaukuanga kukura roi. Nau sunga i le whawhengainga o kako ngu. Wa rangonga i kingo makangi le rei. Lele whawai loro. Le kako vaenga whaupu whai o ngā kuranga kele. O ngā mamanu lea vea. Ai ua fau i le wharongonga i le ngei kuaso. Ia karikongo le ka ofi ka kia ia lo finga ngaro e alu pe aso le mawanga ia vangoa le ia se si o ka ko e fa malo le upo le fe au o le upo a e o mai ai pobonga e sa o le nei oe sa o le nei oe o le sire mara le o ku le sa ku pu ka ko va nga le la uri maria lo roko vai le nga lo ke lo o kanga ka uma e ma nga o ku ko kas o le maunga nga o ia ele ai se maunga e ma fai o nga ku ko kas a wa vai le fi fa lo mo se fa ko nga se pule fi fa ya lo nga ngonga e mele la uri wa fa fong mai o usuli ma o ainga e leo fia ya ke oe wa o mai le si ui ma le fa moe e fa malo ile lava papale ma le onsa ko pauleo si me alofa le ko koe le fionga ya ka ngoa maua ma le sunga i le saoao le si o langi su e FUIMAONO loko mau wala ka au inga se sua whaka mani le fionga ia koe lupe FUIMAONO koe lupe ia e whabefoi FUIMAONO pe on semo lewa fo mai le whaka mani o suli ngei o le ainga Samoa kasi rea kuangi uku o le ngofo inga le kupu ya o lewa sua kalsua le pisupu o lo ngofikai le i o le malo ya o le ko fale o fo mai
Ia ua iai le sisipengi le afe kara. Lauri, e kako vai nga wha upu whai. Wa kewa i le wau kui mga kua leuka. Wa sola i le wau karukaru. Le lao le aso. Wa e whawafonga i kanga ese aro kakongu. O kanga uma. O kanga o le loko fia ma le loko whawhikai. A waka mawhai o le ase mea ALOFA e kau ngā ngai ai le fio mai makala au. O ainga mangaku e sori ele o sarangi e roko upa ia Samoa. Me e le ka ofi. Ma warunga foi le langonga. E uia inga e muli mai i sarangi. A e ka kauonga e malamalama. O inga ia wakuai kongo le malai fongo i kia whau. E rengi upu avange ai. E iai le kura whale le sao ali o le kumarongi o le sao whikalai. O ranga ingoa aipu a vale malie ma mai koe lau ka pāle ko sa vidi. O le ko sa vidi e le kumarongi. O le wha uminga o le melanga a whale kongu le kausinga le maria koa su e mai ngei se mea wasa moa. I le wha vivi aku. Pe anga o le ngofo ma makau i roko wala fongo. Wa waku so mako langonga. Wa waku se wha manguianga i lau whainga ruenga i le parenga ma le awhioanga wa inga. Wa lako wha manguia mo wau kou whiau mga ruenga. O le nganga fo i lea o le paia o sa whengui vao. Mo nga ngu paroka. Yonga mamaru ese. E le koe avesea langonga o le kumaro. Pe ke malo pe kaku ke whaia inga o kangakange ke whai maia o le whasare. Ma o le vau i roa o ke ofu mumua kua ngei se i o le aso le paroka. Te ima kuaka waku ia ke oero wanganga o roa waku uma. Ia e malie ua makiwa le aso. Le ase meo wa kau au inga wae. Le fio mai makala mai au. Kala masingei. Ko wo ma uu yo ko wa inga. Whao ngaka kau mo le sao ka maa. Le masar saro kanga fowai. O mea wa whaia mo se vi inga o le kua. Nge alu le aso u po u fia oro ko miki. Wa lava ia upu. Lau sunga kuala awal fo ma ora usa. O le whangau al kuia anga kamarirangi. O kuala makua oe o sane masinga. O lau ngā ruenga e whai e kaukua mai ai le po e au le au. Kai lau. Ia wha umala kua. Kai. Manguia le kako vaenga wha upawhai lau ngawhoinga lau sunga te kai. Ia manguia kere. Kako waro le paroka. Rangi mamare au whainga ruenga le ngungei. Manguia ta whengoi vao mako wola le rofo le kua. Alo. Whamaro whakalai leuka. Mori aku le nganga whawhakai ngei kula le aso. Malo le whakalai whakoinga. Whawhakai fo i mo whaukuanga whamakua mo i pō. Karikongu fo i ele fo i fua o la e ngā. Mo FUIMAONO le a fio aku o ngā whakasi. Walongo i kingo fo i makangi le leira ai ngei. E ala i lau whekalainga ma lau karangoa whakoi inga i le so. Mga kulea, le uka e le koe ku mamaoa sa maku whamkalanga. E sa o a oe. Sa levalasi oe, sa kuala. Ali liu fo i seisi ku. O leisi fo i FUIMAONO le kaukalaku le kingo ngau ia. Lea fio aku FUIMAONO koe rupe lea.
O le nganga ngai kai au ke whapea kua i le koe kaulau ngainga ka kai au mresu. O lau whakalainga kai au ngai, o le mako whamakalanga fo i le ngā. Ia i leo le mga kuhungei kai au, maningei aso, i lau whakalainga le upa, ua whamalofa i o le whaivaningei aso. Ai ngā sea, ki kau whikalai mai kau whaaloalo a wā le sunga le lauli lea, ai maise o ngei ainga. Ngō mga ku lea, kau au sau whamakalanga e o aku, langa o leo wakakala le lau whafo sa whangui vau. O le konga pa ia lea, ai maise o le se lengi mamala lea, o le maau o leo wa kau au ia i le pa ia mawalunga o le kako i kumalo. Au wale la ngafa ma le la ngofo ma le kauwanga ese ia Falealili. Ngō whapea leo le uka, e ngō whaiak, e le koe kukumaoa sa mako whamkalanga. Wa po fo i le aso. Au le apungi ala wa apu sa whamkalanga le aso ngei markai au. Ngō whapea ku lea. O leo waka penga inga e le sunga lauli al mali e koa po le afionga i ngā whakas. Ai mai se fo i o ngei a inga. Se mea anofa whakau waa morkako i kumano. O le whakamari e awhi ka la. O le kōwha e awhi ka la. O le mea alofa e lua awhi ka la. A ku whakasi e wha awhi ka la. Leuka. O lea waia ki au leisi mea alofa leanga kau au mai i morkako i kumano. E au mai a FUIMAONO ka ala lua a risa ngā poa. Mai a Alaska i Amerika. E lima afe le se lengi lea. Mori aku lea nganga whafkai kele i le sunga ia Reverend Kunga Muso. Whafkai aku ngei kula le aso morkako mafukanga. Whafkai mo le maau ma le mirmirsia leo whaalia i le so. Whafkai wharikiki whaikama awale suwaku lauli al marikoa lea. Mori aku alofa anga le sunga le toina. Ale lauli al marikoa maningei a inga. O leo wakapenga inga le lua afe lea. Mori sunga le whapenga. Maria wale mau aku le suafa usko inga leanga whai mafonga o kunga mosu. Ia o lo ulafo le koru se lau ka la. Mone whaalo alonga i le a inga o voa le asi o langi. Saungia e le sunga ia koe lupe e lima se lau ka la. Mo salangi a koa mai a FUIMAONO koe lupe e afe ka la. Mai. Mai a muripola ngalosa murio mo mau vele taloola. Reverend vele taloola e lima se lau ka la. Lewa ka penga inga le sunga kai kai ma le ainga ngei le mea alofa mo le ainga o vaili. Lewa ka penga inga lima se lau ka la. Saungia foi le sunga ele kai kai o ngei ainga lauli al maria koa le lima se laulea mo FUIMAONO areki. Leuka o leo ka penga inga no la foi lima se lau ka la. Whakasi mani mea rofo ka penga inga le sui fong whikalai au pau e lua se lau ka la.
Ia, man mea rofa ngau saungia koe rupe rua salau mo lau whakalainga. Ia, kape nga inga foi el sungar kai kai lesi kou salau lea mo oe. Ia, kar kongunga mae a ka kou lea sou. La se kai mi kuwa marfua maka perfideri inge yaso. O lau e lange mal pa i or kala lea. Ia lo fangia foi ele kual pa ia awale le pa i or ka koi pumalo. Mamao lea mea kongi e makangi lau whikalainga leuka. Malo lo ingar kau kalanga nge kulau de aso kui ngā kurisunga whawhiangainga. Ngā ke whai winga i ka kou se kalo. Ini yang biasa kita lihat. Kalau dia semua cici dia, dan semua proses lainnya apa? Sama kita ini kita. Oleh meali fast, ele os totasi, ele o tefayat. Afeite manatu tuto tasele tauna no formoten. PALOTA whaftai mo le tualalo. O le anganga fulna a whai o lea. Tatou tuulai lea tua lau saunau. Tu lea tua. Pe a whai ele whalongo lo o te ri a tui. Ano au e whalongo umau. Lau e kare sia e a teo. A wau le fia fia. Ele se mea al tuto tasile me le whai. Wow. E mumu atoa mai alo ule tau iu vai. E fast atoa. Wau foi. E ala nu longo le fast. Pau ale ole mo le a foi ole. Ole vai nga fau fai alo lofa il tala le mo de kalesia. O ale. Pau ale ole vai nga fau fai alo lofa de kalesia. Nga mo tulu mo fa masinonga. O lista fia un tulu. Tatou Itumalo. O tu mana e wale o lea e le isi tangata le isi tangata au le mali atoa o lau fautuanga failo fingano tatu o ile atua o umono fai atu o maina o fa peon famanuia le atua ya Jacob o lau tala fo le na ya teutou e famanuia le atua ya teutou o to famoemoega uma oia ana e faatuala oia le fiafia leo o fai atu le famanuia le atua ia mainao o mainao ia teutou le filemu o le atua ia teutou le filemu o le atua lo te uina le 5 salau na mai lo tolua lauli o le mea alofa mo le mafutanga tina o le tatu vaenga faufai e 5 salau fai ule mastala vaenga faufai o tu mamana alo toa malo anga lei lo to ma amal mi mlusela fa ngalo ngale le le o susu mali lie ila o to fa lo faftai te fa tu mo ele tua le o tali le tu malo ma tu ngana faftai la ngale le tu malo te fa fo ya tu ya to MANUIA le tua ono to ngale le tu malo ya fa MANUIA le tua fa MANUIA le tua la tatu fa ul talo le tua ngale ye o le pule male AMIOTONU FUIMAONO e fa mo sino yo mantulot male fa mo le ne yaso yo ye la to mo MANUIA no folo Itumalo i le fia matapena o le alo finangalo e faia lea o mea wa mātou whaia wa le lei fo i le viinga i atu. O mea wa mātou manatu e le anga mawhatawa whamangalo mai mātou. MANUIA o la o fiole atua le tamā ma le lofa sisi le eso Iesu Keriso. Ia i lunga o le nei maftanga.
Tausi mai pelo wanganga pa ia te mātou mawalo file mu. Moli le soifua o tangata whantua tua le sa pati atao. Ia manuia tele le asatama. O mātou te talo e ala ia Yesu le li ma le whaola. Amene. Hey!